Paykun saare ngal, payngal labal ngal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗe o payle. Lan hiwro on lando si ɗon e jam nokku kala ko woni ɗon e ka jooɗorɗon onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon e musiɓɓe mon. Ka ndaarirton lan fow, ka partage ton o vidéo ɗo. Lan hiwro fap. Haray e ato e fuɗɗaade o live ɗo. Je vais saluer son excellence, président Umaru Sissoco Embaló. Ay no anndirɗon non, et à chaque moment, quand il sort, il s'exprime, tu vas voir la vérité là-dessus. Le président Umaru Sissoco Embaló, le champion de l'Afrique, le roi. Il a dit la vérité à colonel Mamadi Doumbouya, Assimi Goïta et Ibrahima Traoré. O anndi goonga, goonga no foti. Kono si goonga wowlaama huɗa, ɓe jaɓata, parce que c'est pas leur faveur, enfin. Alors, président Umar Sissoco Embaló a dit de transférer ce message à ce bandit-là. Ko honɗum président Umar Sissoco Embaló woni ko yewti hannde e nder Guinée Bissau? Haray o wi'i colonel Mamadi Doumbouya yo anndu to huunde wootere taw, militeeriijo wattiiɗo tenue waawataa développude État, naa fii développa pays. E o anndintini kadi ngol leñol ngol ɓe cukki, kanko Umar Sissoco Embaló ko pullo. Non, franchement, j'aime président Umar Sissoco Embaló. Franchement, je l'adore. Hein? Petit à l'homme parmi les hommes. Embaló, ko Allah ɓantata fii ma, parce que, franchement, je t'adore, enfin. Quand je le vois parler, je vois la vérité. Président Umar Sissoco Embaló dit cela. Ɗon anndi, goonga kan, jama o jaɓata tun haalude la Guinée. Surtout mawɓe men goo, ɓe jaɓata. C'est-à-dire, hiɓe acciti réalité on, ɓe haɓɓiti, ɓe wonana e penaale, jama on teddina ɗum. Marsata. Hannde, tout simplement, mi ay mi taw goɗɗo no waɗa hingiri gigire fii Sékou Touré, mi tertoto laawol ma. Plupart en Guinée, ko fulɓe ɓe waɗata masala fii naɓudugol e yimɓe ɓe faalaaka fii maɓɓe. E la Guinée ɗo, ko ma yalten wowlen goonga. Kala représentoowo ngol leñol, ma on tigi suusa ɗii piiji ɗo. He, suusa wowlude ko tawata buy no huli. Wowlugol leñol maa ngol yo laamo. Te goɗɗo hulu wowlugol ɗum. Faut pas avoir peur de ça. Sey hannde Mamadi Doumbouya o saloparjo hino watto leppi. Ko parce que hannde ko campagne o woni ko fokkintinni. O yi ko yahi zéro, comment on appelle? Ko yahi Kankan. O wattino ton conci forestier ɓen. Hannde Mamadi Doumbouya mo faala ɓortaade o tenue waɗa semblant. On anndi jooni ko campagne flagrant o woni e waɗde. On anndi ka o fokkiti Turki, min ni on awa o bandijo ɗo o sansi caractère. E jooni, il se méfie plus. Ele o Mamadi Doumbouya yo anndu o wonata civil o laamu en kadi. Ça soit clair. Mamadi Doumbouya est prêt pour éliminer tout le monde. Il est prêt. Il s'engage à ça. Mo wakkili hay warugol lan. O wara ma fii yo laamu. C'est-à-dire, lui, il s'en fout si la Guinée va en paix ou pas. C'est pas son affaire. C'est-à-dire, aujourd'hui, son problème, lui, là, que vous voyez là, c'est-à-dire, il préfère tout faire pour détruire les Guinéens. S'il vous plaît, partagez la vidéo au maximum possible. Parce que tout simplement, ces bandits mal intentionnés de CNRD, soi-disant des faux militants de CNRD là, ils vont essayer de traquer cette live parce que ça les fait peur. Vous savez, quand au grand blogueur, il décide de dévoiler la vérité, les petits Mamadou vont essayer de venir traquer la vidéo. Alors, pour la sécuriser, mettez le cœur et partagez la vidéo. À bas des imbéciles mal intentionnés dans nos lives. Aujourd'hui, À chaque moment que je viens, vous allez voir la vérité. Hannde Mamadi Doumbouya, il veut être candidat, mais pas devant nous. Pas devant nous. Hannde o yii ko ɓe woni on kon wowlande. Wo kamɓe ɓe faala yo Mamadi Doumbouya wono haa 2030. Allez voir dans leurs commentaires. Ko ɓe Mamadi Doumbouya yoɓi. Wo kamɓe ɓe faala yo Mamadi Doumbouya wono haa 2035. E hannde ko ko mi haalanno on kadi mi fillitoto ɗo. Min nuno Mamadi Doumbouya rewa e rewete e vappo o gayni to manda Alpha Condé on. Yimɓe ɓe sikki nde ñande min ko mi feetuɗo. Hannde non ko on to wonɗen. E sa woni blogueur jo neɗɗo anndaɗo piiji dan a hulata ɗum. Menen, min hulataake wiyeede min fenay, min hulata yenneede, min hulata détruiseede, min on do min, mi hulata tooñeede, mi hulata kala ko goɗɗo fawi lan am fen, tawi miɗo yandi e ɗum e makko, Paikoun Saré choisit ça. Et je le dis le bienvenu. Pourquoi j'ai arrêté de bloquer? Vous savez pourquoi j'arrête de bloquer certains mal intentionnés? E mi anndi mbuuɗi ko ɓe wona kon yoɓeede, ko ɓe wona kon jonneede, ɓe soodanta neene maɓɓe saaku maaro e ɓe soodanta baabe maɓɓe paɗe pettu. Kono ɓe sooday connexion, ɓe ndaara Paikoun Saré. Ñande mi bulokiti o waray ko mi wi bila korojo. Watta ɗum. C'est-à-dire, vous allez rester ici là. Mes messages passent, ça va sonner dans vos oreilles. En me traitant de menteur, de n'importe quoi, mais les messages passent. Vous comprenez? Alors, à toutes les personnes qui répondent aux commentaires, ne répondez pas à mon nom. Laissez-les aller à leur bout des idées. Ça ne me dérange pas. Ici, ko VIP. Paikoun Saré reste demeuré meilleur de sa génération. Min, kala yiɗuɗo la yiɗi ko mi watta kon. Min ko mi landi ma tun sa naati, partage la vidéo. C'est ça seulement que je te demande. Déjà, en un clin d'œil, moi, je regroupe 1000 personnes. Eh, ce message-là, j'aime bien. Jama, mi wowlanno on haala. Ay, mi yahi min e Mamadi Doumbouya, min fenji, mi andi ko fenoowo. Mi yii mo tun, mi yii ndarɗe makko ɗe, mi ndaari penaale makko ɗe, mi andi o fenay. Min ni on o gaynitoto manda Alpha Condé on. Jama on inni, non, non, non. Min, si min nima goɗɗo ko bonɗo, sa faala he, faut même pas passer, c'est clair. C'est-à-dire, min mi yiyete tun, mi anda ka woni hombo direct. Lay Madi, hande ko manda Alpha Condé on, o gaynitike ɗum ɗon déjà. Joni ko fii ɗum wona wolede. Fii manda Alpha Condé, ça, il a terminé ça. Depuis le 5 septembre 2021, hiɗen 2023, bientôt fin d'année. 2024, on nous parle des élections législatives, on vous parle des élections présidentielles. Penaale. Marchata. Parce que tout simplement, il veut rester jusqu'à 2026. Ça, c'est son plan. Joni non e nder ɗum ɗo kadi fof, jama o yii, il veut tout faire pour éliminer Cellou Dalein. Ça, tout le monde a vu ça. Fof ndaari tawi hande, Mamadi Doumbouya, il préfère tout faire pour éliminer Cellou Dalein. Et il préfère éliminer tous les Peuls. Ko ɗum ɗon ɓuri sattude e nder la Guinée fewndo ɗo ni. Mamadi Doumbouya déjà, o yii hay ɓe warunooɓe joni fii ɗum alaa ka woodeede, ɗum deƴƴiino. Hande en anndaa ko fulɓe njelo, kanko Mamadi Doumbouya o woni sabu mum. O wari. E bien entendu, Mamadi Doumbouya ko manda Alpha Condé on, on ɗon jama on laaɓani la Guinée, on ɗon o gaynitoto mo. C'est-à-dire troisième mandat Alpha Condé mo fokkintinno on, Mamadi Doumbouya va finir avec ça, si goonga non fokkita la Guinée. E si wi'e non jooni, a en fuɗɗaade non jooni golle. Kono atto en kontinde ɗum ɗo tawo. E la salmina kala wonɗo la ndaarude fewndo ɗo ni télé Paris. Ɗon anndi Sayfon Balde o hewti e nder France. Haray no ɗon anndi ko janngo woni ndun muraadu ndu o waɗata tapis rouge. Haray fappu no noddita nootagol paykun kun, ay ɗon anndi fewndo ɗo ni o hewti ton fii mooɗon. E ko kanko woni Sayfon Balde naɓorɗo six personnes. Tawata ɓen ɗon fof ko e équipement makko woni, e charge makko, ɓe ñaamay, ɓe yaray, ɓe waaloto e hôtel ji. Donc, e so yi o waɗi ɗum ɗon fof ko fii weltingol on, o holli hon ɗum, o inni yo mi anndintin on. Ko waɗi ko le 19 ka stade Nongo, ko ɗum o faala waɗugol. Tellement que mo anndi o waɗna en ko moƴƴi no gasa yimɓe ɓen heƴata e ka nder salle ton. Allah yo wonir non. Haray le 15 juillet, ɗon anndi kadi Abi Fata ko mo Dortmund. Haray mo nodditi jama on fof, kanko e Ceerno Mamadou. Jama on waawa ɓe nootaade, ɓe waɗana on fijundaaru maɓɓe ndun. Ay ɗon anndi ko muyna ɗan bolcete. Mamadi Doumbouya, he, Allah. Mi wolana on hanki, ɓe yawno ka ambassade Amérique. kañum Ibrahima Sori Bangoura, e kañum Idi Amin. Ko alaa preuve o taw jento e. Min si Paiko Sare si wolani on huunde, haray no woodi ka o tippi. E ko goonga, fewndo ɗoo ni, la Guinée, chacun essaye de faire à sa façon. Holla on. Allez voir. Ɓe yawno ka ambassade Amérique ton. Holla on ɗo taw. Pour que vous voyez ça. Hanki ɓe noddutuno Idi Amin ton, kañum e Ibrahima Sori Bangoura, ka ambassade américaine. O yii. Voilà. O yii ɓe ka. O yii ambassade Amérique on ɗo ka. Voilà. Ça là, je vous montre ça seulement pour que vous compreniez. Ɗon anndi, on ndaaruno, il y a 3 mois, ka Sénat Amérique ɓe wolno ton fii Colonel Mamadi Doumbouya. Ɗon anndi ko fii honɗum ɓe empêchani membre ɓe FNDC ɓe yaltugol. Ɗon anndi hay Foninke Menge o yalti ka prison. Min hatta mi wowla fii Foninke Menge buy. Ko fii huunde wootere pet. Mo wela lan vrai, combat makko on no welan mi vrai. Kono ko huunde wootere Foninke Menge waɗi, tawi hannde kadi, je peux pas supporter ce cas. Ko ko mi yi'i kon, himo honora Sékou Touré. Ko ɗum ɗon tun, kon tun ka o waɗi lan, mi tawi, je peux pas tolérer ça. Je peux pas pardonner enfin. Sinon, c'est un gars que j'admire beaucoup, que j'aime beaucoup. Mais depuis ka mi yi'i o waɗi ɗum ɗon, mi waay, l'idée est là, mais la stratégie est différente. Parce que min, a waawataa honorude warɗo baabiraaɓe an, wari yimɓe an, letti yimɓe an, wi'a on ko neɗɗo moƴƴuɗo. Ko ɗum ɗon tun waɗi min haa mi ɗuytiti e Foninke Menge. Sinon, je l'aimais beaucoup, très bien. Mais, depuis mi yi'i o waɗi ɗum ɗon, ɓernde an nden yalti. Tu vois, ko ɗum tun o waɗi ko welaa lan depuis mi anndi mo. C'est clair. Jooni non, membre ɓe FNDC ɓen, kanko Foninke Menge, ɓe yawno ka ambassade Amérique, photoji ɗin no woodi, buy no jogitii. Ay ɓe yalti ton, Foninke Menge yawno ka aéroport Gbessia, yaltugol, ɓe wi'i o yaltataa. Parce que hari CNRD on no waɗi service de renseignement fii anndugol ko no naɓi ton Foninke Menge. Ay ɓe wi'i ɓe yaltataa, Foninke Menge waɗi bamban. Vrai! Beppondira ka aéroport ton haa kanko Foninke Menge o yalti. Et j'espère que c'est Bella qui a essayé de sortir, c'est avant-hier. On ɗon ɓe jaɓuno passeport makko, ɓe inni o yaltataa. Parce qu'aujourd'hui, les membres de FNDC veulent sortir le pays pour faire un plan stratégique, bien entendu, pour déstabiliser le colonel Mamadi Doumbouya. Et beaucoup de personnes ne donnent pas leur position, les membres de FNDC. Beaucoup ne donnent pas parce qu'actuellement, ils sont poursuivis et hiɓe manipuler ɓe, ɓe rewde piiji buy fii waɗugol ɓe. Foninke Menge kanko Allah wanno sabu o yalti ton. E goɗɗo anndaa so arti, so artaali, kono o yaltuno leydi ndi. Américain ɓe ɓen nodditi kanko Ibrahima Sori Bangoura e kañum e Idi Amin. Ay ɓe nodditi ɓe. Ɓe ɗo ɓe aru. On anndi Américain ɓe ɓen, souvent si ɓe nodditay goɗɗo arena privé, ɓe wi'ay ko édition walla ko nodditata e mum. Haa hannde ɓaleejo participaali sina américain jo e fête américain. Jamais. Allez voir tous les trucs. Dans ce cas, ay ɓe nodditi ɓe ka ambassade ton. Ɓe wolanno ɓe kadi, ɓe fillitani ɓe. Ɓe ni hiɗon anndi feƴƴata 2024. Fewndo ni ko ɗon woni karoore nden. Hanki, yaye jentitoɗon article Ousmane Gawal on. Wo kanko hannde kadi o wowlitata fii o transition ɗo, fii durée transition. O haaltata parce que wo ɓe wowli, ɓe wowlitike. Yaye nano en. C'est pas moi qui l'a fait. Ousmane Gawal a dit qu'il parle plus de la durée de la transition. Parce que tout simplement, hein, ɓe anndi réalité no fokkiti en. Ɓe anndi piiji goo kalama. Ɓe anndi fewndo ɗo ni y a une pression derrière. Jooni non, Ko honno ɗi élection ji ɗo organisirte d'ici 2024? Hier, je vous avais parlé les cas entre Sadiba Koulibaly et CNRD. Beaucoup ont suivi la vidéo. La vidéo a fait 60 000 vues, moins de 24 heures. Et cette vidéo aussi va percer de place parce que le roi reste le roi. Alors, vous détestez, mais vous regardez. Américain ɓe ɓen, ɓe waɗanino on compte à rebours, fow no andi fii makko. On compte à rebours ɓe activuno mo. Kanko Wuya Sanda Kouyaté, omo ɓe noddirta Mori Sanda Kouyaté. Wuya Sanda Kouyaté. On nanuno ko o yewti ko. Wo la Guinée wana l'école américain, la Guinée wana ni, la Guinée ko Amérique a soki. Fow nanno ɗum. Tout le monde a écouté ça. Mais ɗon andi Américain ɓe ɓen inni accata Mamadi Doumbouya ka laamu ɗon. Ɓe wolani mo de. Ɓe wi mo, he, andutu 2024 on feƴƴata hara ɗa laami ɗo, parce que a waɗiraaka fii laamagol, a alaa hakkil. C'est-à-dire o hunnata ahdi. Jooni Mamadi Doumbouya ko ɓuri kon kaanude. Ko watta Pullo Fuuta jaɓu o penaale ko yi'oton ɗo. Hiɗen andi goy he. Mamadi Doumbouya faalaaka en, faalaaka fii men, o yiɗaa en, o yiɗantaa en. Mamadi Doumbouya no ƴettude ni yimɓe. Inna Mamadi Doumbouya meeɗaa janngude lekkol. Ko min wowli ɗum. Mi yiɗo yimɓe fenayɓe o, ko kamɓe janngidi kankan o fenay. Mamadi Doumbouya meeɗaa naatude lekkol. Mamadi Doumbouya alaa diplôme. Mamadi Doumbouya meeɗaa heɓude diplôme. Mamadi Doumbouya hay discours. Billahi wallahi tallahi, yaw heɗoɗaa discours ji makko ɗin. Mamadi Doumbouya si no waawi wolde 10 minutes français jokkondirde ko mbi bila korojo fof ko penaale wolta. O sendindiraa R e C. O sendindiraa B e accent. Ɗum fof no andi. Goɗɗo si innima Mamadi Doumbouya no janngi, haray o faala tun wolangol ma fii o welu, sinaa ɗum o fena. Mamadi Doumbouya, o anndaa hay alifu lam alifu, o anndaa hay ABCD. Ko maccuɗo fuyanteejo délinquantjo woni ko ƴetta naada armée la Guinée. Naɓi hoore mum woni légende français. Arti la Guinée ɗo no ƴollo ƴallanno e hoore yimɓe. Menen o fus alaa ko holla men. Déjà, andi ko ombo aaninayno men ka aduna ɗo ko siga Alpha Condé. On ɗon mi waawi innude, on li connaît pas. Mais Mamadi Doumbouya hecca benga. Vous comprenez? Mamadi Doumbouya hecca bemma. C'est-à-dire, aye Mamadi Doumbouya ko génération, tu peux lui dire tout ce que tu veux. C'est-à-dire, c'est pas ce que tu penses, c'est ce que tu veux là. C'est ça que tu vas lui dire. Voilà un voyou comme Mamadi Doumbouya qui veut détruire une nation. Tu as entendu? Aujourd'hui là, on va tout dire ici. Bien entendu, ce gars-là. Mamadi Doumbouya nder o manipulation makko ɗo, katti teni dans 2 semaines. Katti teni, woɓɓe wi dans une semaine. Et il fait semblant parce que ko nayi o wondi. Min si min ni Pullo Fuuta ta kellu hunde so kelli o ninsay. Mamadi Doumbouya hannde mo ƴetti sere makko bandi o fop waɗi nécessaire. Ko min nata on kon, no woodi piiji ɗi tawata Pullo Fuuta hannde kadi jaɓaali on manigance ɗum ɗo. O indi puutooru ndu ndu yi'oton. Buy no hippi ndu kono anndaa fii ndu. Allah halkitiino fii Mamadi Doumbouya. Mi wolanii on ɗum. Mi huɗaa mo e. Mi wi'ino kala jumaare hewtunde, Mamadi Doumbouya fii makko ɓurtay tippitagol, o jaasa. Mamadi Doumbouya, Allah halki fii makko, la Guinée fof no ƴeewude. O teni ɗo, mi hollay on deux tenues différents. Menen ɗum convaincaali men, ɗum, mi yimɓe no posta ɗum, no hekka, no woola, poco pacaare, ko penaale. Ko birdi, birdi. C'est parce que alaa hay nokku ka hikki ko tawata e no mari sentiment. Mamadi Doumbouya a perdino giggol Pullo Fuuta. Itta gite ɗen fonde. In haala ma an, an Mamadi Doumbouya. A wata waɗande ko weltinta ɓernde Pullo. An Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire hannde ko huunde wootere pet luttan ma fii yo Pullo Fuuta moosani. Huunde wootere. Ko si a organise élection a jonni Cellou Dalein. Si ɗum woopi, ko mi wi'uma, hay ƴettuɗaa jaama waɗanɗaa Fulɓe ɓe, men faalaaka fii ma. Parce que ka traître. Ka neɗɗo fenandeejo. C'est-à-dire, si mi yi'i ko watta kon, mi taway ti, hay nokku a hikkaaki si na argol waɗa manigance wi penaale, tawata hay nokku hikkaaki. Menen non, menen génération conscience o, menen a fenanta men. A fenani men le 5 septembre 2021, c'est terminé. La Guinée meɗen waywa bandi Guinée, ko nde wottere fenanta men waɗana men. Ko lutti kon haray c'est fini, men ƴetta e la. Menen c'est terminé. Le 5 septembre 2021, a feni ko fenata kon. A fenno nden ɲande men hooli, men hoɗɗi, men alaa ko men geraali. Men inni siga ma alaa ka aduna ɗo. Ɗum lanni e. Le 5 septembre 2021, a feni fenaande. Lagine fof hooli. Ko nden tun fenata resisa. Ko lutti ɗo. Penale ma ɗen a ndaaray no gerda. Menen men haccaaka e ɗum. Ko ay kellanayɓe ɗum meɗen ƴetti ɓe zéro, ɓe yimɓe fussa baagiiɓe, taw ɓe nokku ɓe hikkaaki. Ɗe penale ɗo, ko campagne ni. Ko campagne. Mamadi Doumbouya no sikkude o wontay ɗo Lansana Conté. Ono kirɗi. A annday ko nouveau génération marduɗa gere. Men déstabilisé te dans les pays étrangers, tu seras déstabilisé en Guinée. Ono sikkude wontay Lansana Conté ne. Taw ndaare fenaande makko ne, ko anndirton taw Mamadi Doumbouya ko naafiqi. O ƴetti ɓiɗɗo makko on, o innitiri Lansana Conté. C'est-à-dire, ɓe arino ɓe naati ka noppi makko. Himo waawi wonde ko Lansana Conté woni ko. C'est-à-dire, il peut être militaire, même temps président. Menen la Guinée, men luttata e transition. Ça, c'est terminé, ça. C'est terminé, il faut que ça soit clair. Hay huunde Mamadi Doumbouya wata on waɗande ko tawata. Nous là, on peut apprécier. C'est impossible. Menen men jaɓaali, men jaɓata kadi. E gooto kadi wata men jaɓinde ɗen penale makko. D'ailleurs, ɗum ɗo, mi holla on ɗo huunde tawaynde. Lan weltani forestier ɓen, parce que ɓe forestier ɓe kamɓe ɓe wona naafigi. Hakkunden e Allah. Yahe e nder page forestier ɓen fof. Ko ɗum sa yi Pullo Fuuta no ƴetta photo Mamadi Doumbouya no inna, c'est très cool, c'est très joli. A seedata yimɓe fulɓe goo, min naali fulɓe ɓen fof en. Min naali fulɓe ɓen fof. Min naali pullo, pullo no mari teddungal. Kono hino toon fulɓe naafigiiɓe. Yo Allah dandu en bone maɓɓe. Sa yi hannde Pullo Fuuta hino ƴetta photo Mamadi Doumbouya waɗa e profil mum. Ka naafigiiru, eskorooru, tawndu hay Allah yiɗaa fii ma e ko wonɗaa waɗde. Parce que ɗum haana, tawata Pullo Fuuta waawi waɗugol siga ngel hingiri giigiwi. Hi, miɗo weltani forestier ɓe, mi holla on ɗo ko ɓe geri. Kamɓe forestier ɓen. Hay gooto e maɓɓe postal ɗum e nder page mum. Hay gooto. Hay wonki. Hay paykun. Hay mawɗo. Personne n'a pas fait. Parce que tout simplement, forestier ɓen anndino depuis temps Dadis Camara, Mamadi Doumbouya ko manipulateur. Ɓe anndino kamɓe, ɓe jaɓaali hingiri giigire makko nde, penaale makko ɗe, ɓe jaɓaali few. Mi holla on ɗo kankan. Mettez le cœur, s'il vous plaît. Forestier ɓe jaɓaali waɗugol ɗin photoji ka page maɓɓe. Few, ɓe inni ɓe watta, parce que Mamadi Doumbouya na wowlowo goonga. Mamadi Doumbouya fenani ɓe ko fenanta ɓe kon, hannde kadi o fenitanta ɓe. E, ay mi yii ɗum, mi welti moƴƴa, min ni voilà, il y a quelque chose qui est là déjà. Il y a quelque chose qui se prépare. Voilà, je vais vous montrer ça, vous allez voir. Est-ce que vous êtes prêts? Mettez le cœur, s'il vous plaît. Forestier ɓe wi kamɓe ɓe watta. Alaa ko ɓe geraali, yahay ndaron e nder page ji forestier ɓen fop. Ko ɗum woni tagaaɗo, so holli o faalaaka ma, mo ari haa ittaniima wonki. On ko honɗum ɗaɓɓata e makko? Honɗum e mbeleeɗe wonki wonɗa ɗaɓɓude on? Ndaare, o yii? Ndaare ɗo mi holla on. O iteni on, yahe ndaron e page ji forestier ɓen fop si Mamadi Doumbouya no posti ɗum. Si ɓe posti. Allez voir. Allez voir. Mais, sa yi pulay no inna ɗo, e wattike leppi, waɗiri ni, naatiri ni. Serte ɗum. Ko ɗum hanki mi waɗi e vidéo min ni kala Pullo Fuuta kellanɗo Mamadi Doumbouya ko naafigi. Ko fii honɗum enen en waawata ŋatugol jogo? He, mi wolana on he. Ɗaɓɓoowo jawdi, ɗaɓɓoowo laamu, e wernoowo jiidira bandi, on ɗaɓɓata gikke. Il faut être comme tu es. Min he, ndara he. Min Payku Saare. Si ɗa yiɗi lan, miɗo yiɗu ma, a sanzay tun, mi sanza. Min he, o anndi hatta mi wolana goɗɗo. Ko fii miɗo anndi sa maayi walla a nawni, ko min luttata no wayri ni. Moi, je compte sur moi-même. A arata itta lan e position an on. C'est-à-dire, mi accitata ko mi jogii sabu ko mi yaaɓi. Accee ƴettugol photoji o bila korojo. Yahon ko mi fulɓe no commenta ka page ton. Non, franchement, mon colonel, vous êtes bien habillé. Poro, hay Allah no, ko ɗum Allah windi ka Qur'aana mum, o wi, "Al fasiki, khalidina fiha", luttinoyte ka yiite jahannama. Tout simplement, wowla ko hunduko ma arana, ɗum woni ka ɓernde ma. E min ko ɗum mi sali. E min hay gooto wata waɗugol intervention entre min e Mamadi Doumbouya. Parce que na an hollindiri men. Tu vois, non? Donc, rien ne me fait peur. Mais c'est lui qui essaie de te détruire. Tu rigoles pour lui. Tu es un imbécile. Parce que sa jalidi e gaɲo ma, haray a jali hoore ma. Ndaare hannde Forestier ɓe, ndaare ɗo ko famille makko fof o ɓorni. Fof yii, wo bon, ko couture ɓe waɗi. Yalte ɗum, ɗum ko jouer politique ni. Mamadi Doumbouya hannde ko campagne sur place o faala waɗude e hoore meɗen. Ils vont essayer de signaler la vidéo, s'il vous plaît, partagez-le au maximum possible. Regardez, o yii kanko e Mori Konde. Kono ɗum ɗo waɗaali bruit, mais lorsque il essaie de tromper les Peuls, haray fof no ɗon, no inna, "He, non, franchement, mon colonel, ña, ña, ña." Yalte ɗum. Oɗo hannde ko campagne o faala waɗde. Il veut se présenter aux élections présidentielles. C'est ça son problème. Il veut se présenter. E aduna o fof yii ɗum. Fop yii. Awa, kanko Ibrahima Sori Bangoura e Idi Amin, hanki ɓe nodduno ɓe ka ambassade Amérique. Ɓe anndintinni ɓe, hey, ko onon, hiɗon anndi la Guinée, tout est calé, rien ne bouge. Franchement, tout c'est comme ça, c'est comme ça. Awa fof anndi. Foppo anndi kon woni nder ton. Américain ɓe noddi ɓe haalani ɓe réalité on. Wi ɓe awa, transition on feƴƴata ka haalda ɗon de 2024. Jooni ɓe indi ɗo, CEDEAO wallal men, men heɓi mbuuɗi. Union européenne wallal men, men heɓi mbuuɗi. Ɓe wawata organiser de élection. E no ƴawri ni, no tippori ni. Tout ça, c'est de la parole. Ko penaale. Marsta. Men haalano Mamadi Doumbouya, goɗɗo ƴettata pippiru. Woni Banque mondiale, woni Banque centrale, goɗɗo ƴettata pippiru ñawla la Guinée. E nder mum, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, o leppi ko yiɗon, o sere CNRD no watti ɗo, ta gooto haaje ɗum, ko penaale, ko campagne, o faala maîtrise de esprit fulɓe ɓen. So yande ɓe ƴetta yimɓe ɓen na won Colonel Mamadi Doumbouya, c'est un bon personne. Menen, no woodi mo ɓe haalanta Colonel Mamadi Doumbouya, c'est un bon personne. Mi sikki na enen wuuruɓe ɓen ka. Enen wonɓe la Guinée ɓen, annduɓe ko fewndi kon la Guinée. Est-ce que goɗɗo no waawi innugol Mamadi Doumbouya, il est bon walla il est mauvais? Mi sikki hannde nous sommes bien placés de dire quelqu'un, Mamadi Doumbouya, il est bon ou il est mauvais. Menen meɗen anndi ɗum. Menen men landaaki yo goɗɗo hekkan men qui est Mamadi Doumbouya. On demande pas l'explication. Mi sikki an e min ɗo, wonɓe ndaarindirde ɗo ñande wo, wonɓe hollirde ko Mamadi Doumbouya woni huuwude. Enen ɗo en landaaki yo goɗɗo wolan en si Mamadi Doumbouya est humble ou bien il n'est pas humble. Hannde Guinéenjo, Guinéenjo, ha, o habbaaki yo télé innu mo Mamadi Doumbouya no boni walla no moƴƴi. Hannde, surtout Pullo Fuuta. Surtout Pullo Fuuta. An mi anndaa ko hombo habbotoɗaa, walla ko moƴƴere honɗun habborɗaa Mamadi Doumbouya. He, wowlani an Pullo wonɗo lan ndaarde. Ta habbor Mamadi Doumbouya ko moƴƴi ndi muddatil hayaati. Kala ko Mamadi Doumbouya waɗan maa ko fii yaa yoɓu. Na fii Allah hooti annabiijo de. Mamadi Doumbouya yiɗaama, o yiɗantaama, o faalaaka fii ma parce que de en ko heɓaaɗo ko ethnie. Ethno, vrai neɗɗo bandi. Donc yimɓe ɓen faamu, tout simplement, an on ta habbor Mamadi Doumbouya hay huunde. Na fii mo watti ɗo leppi mum, himo ara ɗo kanko e ngil ƴolon jalawi makko. He, ɗi sular. No ɗum no metti. Yiya kadi polega ne, na ɗon franchement, mon colonel, vous êtes bien habillé. Ɓe tuma ɓe no yurmi. Mais tawi felo, anndi tagaaɗo si sutti wuurugol fenaande, sutti wuurugol e hoore birdi birdi, haray no yurmi. Menen, men haalana on réalité, ndaare nani. Ndaare hakkunde mon e Allah fernango mo, hakkunde mo Allah, regardez ça, regardez, regardez cette sabotage. Hein? Regardez ça, Fernand Nguma. Nguma, regardez bien. Si ɗa ɗaɓɓude vrai nakku, vrai nguma, fotto e Fernand Nguma. Vrai nagge. Si ɗa ɗaɓɓude vrai muku yeke, sa fotti e Fernand, a Fernand Nguma, haray si ɗa faala ya yilto. Donc, ko piiji laaɓuɗi puy ko vrai nguma woni ɗo. Très bien. Hannde sa ƴetti, hey. Regardez. Ɗum ɗo fof, c'est pour attirer de l'esprit de Peul. Mais ça ne passera pas. Avec ça là, ça ne marche pas. Walline, mais détruisez ɗum. On va vous tabasser parce que ko huunde fenaande, fulɓe ɓen faami ɗum ɗo ko manigance. Jooni non, so ƴetti ɗo hannde, wayno wasi Alhaji Salluwa, e maayin, e maaya e on no wiyetee, yejjitanooma fii mum. Hannde, o yii ɗo, ino ɗo ɓeyngu maɓɓe. Sont tellement heureux avec CNRD là-bas. O yii ka, ɓeyngu maɓɓe ni ɓe ton, sont tellement heureuses avec CNRD. Wayno si moodi maɓɓe maaya, la vie continue quoi. Tu vois? Ko ɗum anndirta. He, laamu no hulɓini. He, fulɓe ɗaɓɓe laamu. Ko laamu woni lekki mone. Hannde ndaare ɓe ɗo, ɓe jalbi Sall hay ɓe yooma. Sa yi ɓe ɗo aldata hari ko ɓen ngo Alaji Salluwa. C'est-à-dire, après 2 semaines plus tard, ils ont recommencé les fonctions. Et puis rien ne change leur visage. Ko ɗum ɓe inni mayde waajotaako bano Adama. Hein? La vie continue, malgré leur mari est décédé là, dans les conséquences de CNRD. Ɓe nalde mi démissionne nani. Ɓe wattaade leppiiji, waɗa tiggaaje, ko ati waɗo. Ya, gara, gara. Ko Alaji Dansa Kurma en. Alaji ɓe kelotooɓe. Dansa Kurma en. Jama jooni yawgol Makka ko touriste, ko ɗum jooni. Makka wulɓinike. Dansa Kurma, Alajiijo kelotooɗo rewɓe, nodda ɗo, "Mon bébé, mon amour, ma chérie." O Dansa Kurma ko men innu mo Elhadj, Elhadj Dansa Kurma. E ɓii destikilje. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama, ndaare ɗo e. Ko ɓen ngo Alaji Salluwaani. Ɓe ɗon anndi mo ɓe feƴƴinino ka. Sous stress zéro. Ah, ko ɗo porto ɓe innata, après la mort, la vie continue pour les vivants. La Guinée, la Guinée, c'est un autre monde. Et rien ne change, mais on tourne la page. Ça ne nous intéresse pas. Kono yi, ko sere leppi o. Vous comprenez? Jaman su salde gonga. Ɓee ɗo fu si sanzali. Rien absolument. Na yeeso sanzi. Na ɓe wullu. Donc, asi ka damodi maɓɓe maayino. C'est-à-dire, gonɗinal ngal ɓe ferike to ɓe jokki groupe CNRD o. Tu vois, non? No yurmi, hein? Et ça fait pitié. Faut que les gens réfléchissent beaucoup. Beaucoup. Dans la vie, là. Laamu, si en heɓaali ɗum, en lutta e mone. Ko laamu woni fii fop. Pullo Fuuta hannde, ko ɗum ɗo mi holma e. Laamu no wama ɓurande ay moodi ma. Laamu ɓurana ma ɓiɗɗo ma. Laamu ɓurana ma neene gooto ma. Laamu ɓurana ma kala ko woni ka aduna ɗo. Sabu na ɗum hollima, laamu fii moodi ma maayi hatta laamoɗa. Hatta kay non fii si ɓeyngu ma maayi hatta laamoɗa. Laamu no ɓuri jawdi. Laamu no ɓuri ko kala ko taga acca ka aduna ɗo ko laamu woni ben ɗum. Alaa ko ɓuri laamu. Hannde a imaamu ɓe julɗa sabu laamu. La Guinée, va voir. Premier imaamu on nunɗa. O ka coociru to nunɗa. Fii on ɗum fii laamu. Gooto nunɗa e leydi. Fii on ɗum parce que alaa ka golle. Ko laamu ɓe habbori. Iya laamu wela. Hi? Moodi ma maaya ronka wullude tawa hi ko laamu ɓuran ma. On voit ça en Guinée. C'est clair. Si mi fenay, mettez sur les commentaires. Min ko mi yi'i e ko mi nani, ko ɗum mi wolta. Je m'en fous de reste. Si tu es content, si tu n'es pas content, ça ne dépend que de toi. Alors, hara jama CNRD on, ɓe naati e ingiri gigiire. Kono ɗum ɗo fof, alaa important. Ko ɗum Arabu ɓeynata ma muhim. Alaa nafa. Mamadi Doumbouya e Général Umaru Sissoco Embaló andintinni. O wi'i mo honɗum? O wi'i Mamadi Doumbouya, Ibrahima Traoré, Assimi Goïta. O andintinni ɓe. Soori o waawataa développude leydi. Ko torii ɓe, ko ɓe organise élection, ɓe kita leydi ndi. Ɓe terto wargol fulɓe ɓen Burkina. Ɓe terto wargol fulɓe ɓen Mali. Ɓe terto wargol fulɓe ɓen Guinée Conakry. Parce que kanko Umar Sissoco Embaló ko o pullo. So yii pullo no waɗee ko muusi, haray no satti e makko. O wi'i Afiriki ɗoo, hiɓe tooñude fulɓe ɓen, ɓe inna ko fulɓe ɓen woni fii déstabilisation, ko fenaande. Kanko Umaru ko o pullo, Makki ko pullo, Adama Barrow ko pullo, e kañum e lanɗo Niger, Alhaji Mohammadu Buhari, e wonnoo ɗo Nigeria, ɓen ɗo fof ko fulɓe. Haa hannde ɓe waɗaali ko goɗɗo ko boni. E ko fulɓe ɓen ɓuri wonde patient e nder Afrik. Fulɓe ɓen ɓuri muññaade. Haray o anndintinni yo ɓe terto fulɓe ɓen, yo ɓe terto tooñugol fulɓe ɓen. O anndintinnino fii waɗugol stabilité entre Mali, Burkina. Haray ko maa Libi heɓa gouvernement. O inni si tawii Libi heɓaali gouvernement, hay ta gooto habbo ɓuttu e pottal e nder Mali e Burkina Faso. Wo sa ndaari 99% laawi waɗaaɗi ɗin Mali e Burkina ko Gaddafi waɗi ɗi. Sa ndaari station ji e ko nanditata e mum e hôtel ji, ko Gaddafi okkunoo ɗum e Burkina e Mali. On e nokkeeli buy si telen Afrik ɗo. On ni hannde en jooɗike haa ɓe wari Gaddafi. Hiɗen lanndaade intervention France e hoore penaale, honno France waawi en waɗande? O wi'i ko atti ko fii yo terrorisme on accu. Fii yo terrorisme on accu entre Mali e Burkina, ko ma Libi heɓa ko wiyetee kon stabilité. Ɓuttu e pottal. Jooni non ɗon anndi Libi ɗon ɓuttata ndi muddatil hayati. Haa ñande aduna on lanni. Fii honɗum? Ko wiyetee kon gaz, pétrole, uranium, ko woni ko yaltude Libi, no naatude ka sol européen e sol américain. Donc, ɓe jaɓata ɓutta. Na Libyen ɓe ɓe sali ɓutta de, ko ɗi pays ji ɗo. C'est-à-dire, c'est les deux continents, Europe, Amérique. Ko ɓe sali ɓutta. Parce que tout simplement, ka wiyetee ɗon Sirte, Américain ɓe ɓen no addi toon rakkol ji, no waɗi toon base militaire, no jasa toon kaŋŋe, jaaman ko nantata e mum. Anndi to non tan Gaddafi, hari Libyen jo yoɓata luwaasi, yoɓata courant, yoɓata ndiyan, yoɓata téléphonique, yoɓata fus. Rien absolument. Fewndo ni Libi kala ay sa sofa ya yoɓay. Libyen ɓe ɓen no anndi ko mi woni ko haalde. Wonɓe ɓen kadi Libi no anndi. Fii honɗum ɓe innani on Kubru Hamam Girgaras. Ɓe wi kaka ɓe hibbata Kubru Hamam. Ɗum ɗon fof no anndi, mi wata holde ɗum e Pulaar. E Girgaras ko ka ɓale ɓen werna. Hakke na ko tawno Gaddafi no bungini na Libyen ɓe ɓen. Ɓaleeɓe ɓen aray ɓe ɓen Libi. Ɓe wata yawde ko quartier ji ko wiyetee to Medina. Si tawi na goɗɗo ari ƴettu ma, waɗan ma kaydi. Min kam mi yawno Libyen. Fiyo mi gollude e Libyen ɓe ɓen. O anndi kono ɓe atti lan waɗde. Ɓe naɓuno lan ka hôpital, ɓe ƴetti ƴiiƴan an ɗan. Hee, la ilaha illallah, Muhammad rasulullah. Peti! Ƴiiƴan an ɗan ɓe ƴetti, ɓe yahi ɓe waɗi ɗan analyse taw. Ɓe waɗi ƴiiƴan an ɗan analyse. Ay, ɓe waɗi ɗan analyse, ɓe gayni, ɓe vérifie. Fii ndaarugol si mi waaway wondugol e maɓɓe ton. Tawi si patron on no ka salon, na yo mi ar ka salon. Hee, la ilaha illallah, Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O yurmi. Min mi yi'i Zabrata. Ɓe felli paykun kun Nigeria. Hannde ko ɗum piiji gono ton. Mi yiɗataa haalugol. Buye mon ɗo hannde daraaki a goɗɗo fella. Pan, pan, tato felle yeeso ma, ɓe fewtina finkaari e ma. Min ka yo tolno ɗo, min ko Allah dandila. Ko ɗum min mi haajaaka e affaire aduna, mi tiiɗina. Menen ɓe wallinaama e felle ɗe. Woodi ɗo goreeɓe an sutiiɓe lan wonɓe Italie, woɓɓe wonɓe Allemagne, ɓe anndi ko mi woni kon haalde ko vérité réel. Min na demi garçon mi woni. Depuis mi taga, mi rekilaali huunde goɗɗum. Min mi wallinaama felleede Libi. Zabrata. Wallini lan ni ɓe waɗi crack. Goɗɗo faala tirdoya inni yo accu ɗon. Ko min ni mo tun Allahu akbar. Allahu a'lam. Yo waɗu kala ko o faala. Min hay naare ɓe Libi ɓe anndi. Piiji gon to mi jaɓata. Jamais dans la vie, je laisse que tu me fais certaines choses. Ko ɗum mi jaɓata e goɗɗo on korana. Ko fii janngo janngo, ta sikku an on sen seedi, aduna an on daroto sabu ɗum. C'est quelque chose de très clair. Ko ɗum hannde, littan on fow, ko fii yo Pullo Fuuta laamu, ko fii yo aduna on ndaaru tawa way Pullo Fuuta hannde, il est là aujourd'hui, c'est lui-même. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, min mi dartotaako fii yo Pullo yanu. Hannde objectif an fof ko fii yo Pullo Fuuta wonu président de la République en Guinée. C'est la seule vision. Miɗo waawno yawde e leyɗe goo, mi jooɗo, mi jokka haaju an. Aujourd'hui, j'ai des moyens de faire plusieurs autres choses dans ma vie. Mais, on anndi hatta mi accitata ɗum ɗo, mi woodi ay CNRD nodduɓe lan, wi'i lan, "Non, petit, laisse ça. Viens, on te donne voiture, on te donne maison. Tu restes avec nous, wala na Dumbuya ko moƴƴi." Min mi sali. Min haaju an alaa e ɗum. Ɓay min, miɗo anndi dignité an on Dumbuya wa, min ko mi ƴetti Dumbuya ko maccuɗo. C'est-à-dire, mi considéra Dumbuya banu Adama, en fait. C'est-à-dire, min, quant à moi, Dumbuya ne mérite pas d'être un président. Devant un Peul sage. Dumbuya si ƴettama ka catégorie normale, Dumbuya ko maccuɗo darotooɗo ka dunkire. Kono ɓawto tawi Lagine e en jaasini hoore men, en acci ko tawruɗen mawɓe men, ko ɗum si yo ton ɓee no yawowo en. Say maninkaajo no wara pullo, ɓe inna kadi ko en jaludu, wonden gootum, ko en neene gooto. Ɗum ko fenaande. Hannde so ndaari lette ɗe Alla woni lettude ɗen Kasori Fofana, fow no reeni. Lette ɓittaare ko Kasori Fofana woni heɓude. Alla woni mo yoɓude. Mi wowluno haala en 2020, min ni Kasori, a ari Labe. A wi'i fulɓe wara ɓen ko ɓaawo ɓe fellira, ko kamɓe wartindiri Bambeto. Si mi maayaali, Lagine fow ƴeewete. Kasori Fofana. Mi wi'i an Kasori. Min kala ko mi wowli e bano Adama. Maru maalitoɗaa en. Min hay goɗɗo dartii lan. Hara waalanaaki lan ka. On anndi ko fii honɗum mi jaaborta woɓɓe goo? Ko fii ta luttutu ka ɓernde an ɗum lorra ɓen. Mi yiɗaa mo nanaade bano Adama. Je n'aime pas ça. Pay min si mi tikkaniima tun, si mi ittitaali, wallahi si ɗa naɓa janngo, yo Alla wattan bariiru. Je te le jure. Min si mi tikkaniima ko ɓuri fanɗude, ko maa tun mi waɗa ko mettu maa seeɗa. Min ay paykun tappataa lan en. Min ay tappuɗaa lan ni, tawi waalanaaki lan. Ko maa mi nanngoo maa mi tappa maa, maa sa naɓii tun a naɓoytaa ko laaɓi. Min hay goɗɗo waɗi lan maal ni, hara ko oto an on ɗo koñuɗaa. E mi etoto fii yo ɓernde an nden welto hara. Mi jaɓataa goɗɗo ngal e junngo maa, parce que miɗo anndi tun si metti lan tun ka ɓernde an, haa muusi lan vrai vrai. An on, sa yahoy tun, ça va mal tourner. Anndi ɓe lan ɓen non goy no anndi, ko ɗum hatta mi waɗa goɗɗo maal. Ko ɗum hatta mi basoy waɗugol ɗin piiji. So jani souvent, yimɓe ɓe si yii lan, e mi merondira, min ko mi deux personnes. Parce que si mi yaltini façon on tun, haray moƴƴa. Ko ɗum hatta mi jaɓataa waɗugol goɗɗo maal walla mi tikkana goɗɗo. Wallahi ne, ndaari ay ka réseaux sociaux. Min ay, min e goɗɗo o yahi haa o waɗi ko metti lan. Quelque temps plus tard, on yoyay résultat on. Ko suwa ɗo, on tigi naatondira walla ɓe naatindira mo, walla ɗon tigi heɓa sokko e aduna mum on tawata, c'est pas mon intention. Si tu ne sais pas, il faut bien demander. Et je ne le cache pas, parce que ko Alla waɗi, na goɗɗo. Hannde Kasori Fofana, Alla no lettude mo sabu penaale makko. Kasori Fofana ko huuwi kon, e ko faalanoo kon huuwude, mi holla on hannde foto Kasori Fofana. Tagaaɗo, tagaaɗo sa woni pijidan, ta gertu mo ɓurɗa. Sa tawi tun goɗɗo no nunɗan ma, sa tawi tun goɗɗo no waɗu ma doy, sa tawi tun goɗɗo, sa ndaaru fii ɗa waawi goɗɗo, holla mo an ɓuri ma alaa, an ko an woni ko woni kon, kanko ko fus. Tu vois, Lagine non ko non jamaa woni, si tawi tun ɓe ɓur ma, an wara ɓe ƴetti an ka fus, ko kamɓe woni ko woni kon. E ndaare hannde ɗo Kasori Fofana, ndaare ka o waali. Regardez. Hannde Kasori Fofana no waali. Allahu Rabbi. Yurmi. Kasori Fofana hari ay so o soofay ko yo goɗɗo uddutu hurgo ngon. Daro. Eh, mon premier ministre, mon président. Hannde Kasori Fofana. He, mi jalamo e. Je ne rigole pas. Ay ɓe wi dernier décision on ko Allah wodani. Onon kon siivay ɓe lan. Ndaran mi. On ndarirta lan parce que ko mi paykun saare. Hiɗon ndaran mi parce que ko mi wolanta on kon buye mun hiɗon yi'a. E hannde Allah yottanike en e fii Kasori Fofana haa o wonti linsere. Hannde si a yi Kasori Fofana bano Adama yurmete. Kasori Fofana waalo letto e hôpital. He? Joginooɗo passeport américain. Yawo e classe business. He? C'est-à-dire, Kasori Fofana dans le limousine. Kasori Fofana. He? Allahu Akbar. Ñande goore o fotti e président Cellou Dalein ka ambassade France. Président Cellou Dalein wi, "Eh, Kasori, ko anni? Ko a woni wadde, ko woni ko wadde hannde, a watti hoore ma kullil." Kasori Fofana uggini, nangi noppi mun ɗi waɗi ni. Fii ta nanu ko wowlaa ko. Hannde Kasori Fofana no jeeja ton walle lan tami maayu. A maayay Kasori Fofana parce que a yejjiti ko waɗɗaa kon. Kasori Fofana yawɗo haa Dalaba. Yamiri yo otooje mun ɗen sunne. Wi'e fii yo Fuuta piiru. Fii yo Alpha Condé luttu ka laamu. Foppu nani yi'i. Na Mamadi Doumbouya nangi Kasori goy, ko Allah nangi Kasori. So ndaari, le 5, le 7 septembre 2021, Ka camp Makambo, hari ka base militaire ɗon, hari Kasori Fofana no nder ton, ato Bah Oury arde. Yahay ndaaron vidéo ji mun no woodi. Ka Sori ɓe woninde ɗon, e notre boss Kasori Fofana, vidéo ji ɗin no woodi, on a ces vidéos. On a ces vidéos. Kono, na Mamadi Doumbouya nangi Kasori Fofana. Ko du'aaji ɓe yimɓe ɓe ñaamata ko jatta. Ɓe yimɓe ɓe waawa, ɓe imaamuɓe Labe wonɓe innugol Mamadi Doumbouya ko lanɗo moƴƴo. Ɓe yimɓe julɓe tawɓe Allah e maɓɓe ko rido woni hakkunde maɓɓe. No woodi fulɓe si ɓe wi'i Allah waɗanan huunde kaari. Allah ko kun fayakun o waɗirta ɗum. Parce que ɓen no Allah no anndi fii ɓen. Allah yejjitaa fii mo tagi on. Ndaaru fii huunde wootere. Ko ay kollum muusu ma, si muusaali moƴƴa wi'a woyya yo neene. Si muusii ma moƴƴa inna Allahu akbar. Parce que alaa ɓurɗo ma ɓadaade. Le meilleur ami de l'humain, c'est Dieu. Si satti haa neene ma wikkoto ma. Si ŋaɗi haa baabe ma no wawi nde a yaltu ka galle. Enen ɗo, bus enen ɓe sukaaɓe ɗo. Enen ɗo, ɓe baabiraaɓe mum taƴƴinoraano hay fus. No fanɗi e mon ɗo mo raɗa kay galle ben mum. Ɓen na woni bandi, ara a fimata, a yarata, a jattata, a reedina ɓiɗɗo goɗɗo e quartier. Beaucoup de vous a vécu ça. Hino ɗo bus wonɓe landarde ɗo. Ɓe baabiraaɓe mum raɗi e galle. Kono quant à votre courage, woɓɓe mon yalti aventure. Woɓɓe mon yahi maayoyi ka ndiyan. Woɓɓe mon no Gambie. Woɓɓe mon no Sénégal. Woɓɓe mon no ka jananiri. Ɗon anndi kon no wurir ɗon. Buya mon annde, faaletaake artugol ka musi goɗɗum alaa. Parce que tout simplement, mawɓe mon ɓe ƴettino on puyɓe. Mi si mi tawi ɗa yara beere, mi kondanatama. Si mi tawi ɗa yara, ɗa fiima cigarette, mi kondanatama. Parce que kala huunde nde jokkuɗa, haray no woodi ko waɗirɗa nde. Ka, si tawi ko fenaande, hino ɗo buy e men. Buy e men no ɗo, mi itta ton hay hoore an. Ñande goo mawɓe men ɓe raɗino en ka galleeji maɓɓe, parce que ɓe sikkuno enen en wontata goɗɗo. Kono ɓe wi'i ɓiɗɗo gorko woni hay si ka a paykun. Sa waɗi ka hakkille ma a resisa, ñande goo Allah wallete. Ɓe wi'i ko ɓooyɗa tampude, ñande goo Allah okkete opportunité. Ko ɗum waɗi si ɓe innay wo sa heɓi opportunité ta jaɓu o bona de. Kono non ko si tawi ko opportunité moƴƴo. Ko ɗum ɓe wi'i, a nana yimɓe buy no wi'a paykun kongetaake. Sa kongi paykun ko yejjitata aduna. Awa hannde, mi yewtay on tun fii on maandito. Janna on ko ɓuuyata aduna mun si ɗon ndaarde lan. Ndaare ngurndan Kasori Fofana ɗan. Miɗo anndi ɗo buy e mon ko raɗaaɓe ka galleeji mum, parce que dénigré, woɓɓe ar ko arnooɓe baki bappa mum, woɓɓe mon arno ko arnooɓe bakiiɓe kaawu mum, ar ko iwɓe Fuuta ari Konakiri. Je connais votre histoire. Je connais. Je connais votre intention. Miɗo anndi ko mettata, miɗo anndi. Min ko mi finuɗo tawi min fus mi alaa. Quand je te parle de moi, a annday Paykun Saare, ce n'est pas un demi-garçon, c'est Dieu qui m'a envoyé. Enen ɗo buy e men finata e ben mun no mari goɗɗum. Buy e men no ɗo. Ko ɗum waɗi en fotata. Ɓe wi'i tagaaɗo si ɓurii ma yange tun o ɓurete barki. Hannde woɓɓe e men seeɗa e men finita e baabe mun no mari oto. Kono hannde enen yaltunooɓe ɓen wakkili pirida buy no nodda e lanndo en service ji maɓɓe. Inna walle men. E Allah waɗi barke ma. Ko an woni ɓiɗɗo kaari mo moodi kaari. Tu vois, parce que tu as vécu, tu as montré que sans toi, rien ne marche. Ko ɗum tagaaɗo ta croise bras. Il faut toujours être en forme. Il faut batailler. Il faut batailler. Il y a des femmes battantes ici. Hino ɗo rewɓe buy. Yaltuɓe aventure, fotton. Connaissent. Woodi rewɓe son fotti, si ɓe ndaarima tawa annda e way ɓe ko raɗaaɓe ka galle maɓɓe ni. Parce que a wolanta ɓe fii hootugol ton, ɓe nunnana ma. Ɗum no hay si ka hombo tigi de. Tu peux pas t'arrêter devant inna, eh, wote ka mon hannde. Ko ɗum, dans la bataille, min no woodi hay quoi. Piiji goo ton si mi fereni ɗi tun goɗɗo susta ɗi dekalude sina Allah. Ay fop ɓe wi'i, l'aventure c'est la dernière solution de l'homme. Ko ɗum min haaju an alaa, si ɗa faala hara ɗa mari haa ben ma no paaki, min accu an alaa e ɗum. Si ɗa faala, hara ɗa mari, hara ala, c'est-à-dire ñande goo arno, tawno min tigi miɗo miiji si meeɓay ko mi ñaama. Ari haa jooni Allah yombinani lan ɗum fow. Allah waɗi piiji ɗin jooni, alhamdulillahi rabbil alamin. Et je suis moi-même grâce à Dieu. Hannde ɗo, koko mi faala o mi watta ɗo. Allah no anndi fii an, Allah no anndi fii ma. Ko ɗum waɗi si mi wi'u ma, A inni alhamdulillahi rabbil alamina o ñande Pullo Fuuta o laami. C'est-à-dire nden weltaare nde weltotoɗaa ka ɓernde ma. Nden weltaare ɗon, c'est-à-dire cette joie dans ton cœur là, tu peux pas le voir dans la vie. Hande kala ko waɗɗaa ka aduna ɗo, sinaa moƴƴere a ninsay. Regarde, toi garçon qui me suit. Sa dogii ɗo ɓaawo jiwo 10 ans, 20 ans, ñande kala o woni e juuɗe ma, a tawa hande kadi tu le dégoûtes. Ko ɗum hatta mi waɗa goɗɗo ko boni. Je ne vais pas faire du mal. Min a jinda e aduna on ha a fottata e jiwo inno Paykun Saare waɗi lan ha hande mal. Je le souhaite pas dans ma vie. Je n'ai jamais rentré dans la vie de délinquance. Min piiji an ɗi fof ko sincère dans l'honnêteté. Je n'ai jamais profité sur quelqu'un. Je n'accepte pas. Donc, dans la vie que nous vivons, min hay si ɗa jooɗi honto tigi de. Min hay no woodi rewɓe noddooɓe landa. Alors, Paykun Saare, franchement, ɗa wela la. Miɗen faala ma waɗande invitation à la Amérique. Miɗen faala ma waɗande ɗum, miɗen faala ma waɗande ɗum. Parce que tout simplement, il a envie de profiter pour un temps. Ce qu'on fait là, c'est un temps. Ñande goo no wonno blogueur ɓe. Si ɓe huɓɓinino ɗo, ɓe faamina kamɓe jeyi aduna Allah on fop. Hande ɓe maayino, hay ɓe wowli, goɗɗo ndaartaa ɓe. Parce que ko yiyoton ɗo, wanaa miracle ni, wanaa jinna. Ko yimɓe won ma ndaarde. Ñande goo ara ɓe ronki, hara fii ma, c'est-à-dire hara fuuti quoi. Woɓɓe goo kadi ara. Le moment que tu es là, il faut savoir, c'est un temps. Le succès, c'est un temps. Ɗum na éternel ni de. Ay moƴƴino jooma Facebook on no haani di e ɗum. Ñande goo ara o inna ka tigi tigi mi ronki o mi fermo ɗum. Tu vois, non, ça n'est plus d'importance. Comprenez? Donc, ɗum waɗi aduna on, miɗo teddini kala teddinɗo ko mi jokki ko. Mais, iɗen jokki ɗum ɗo haa ñande Pullo Fuuta laami. Ñande kala Pullo Fuuta laami, en fermay ɗum ɗo, hollen kadi projet ji men goo. Kono ɗum ɗo kala ko heɓuduɗen e ɗum ɗo ka aduna ɗo, iɗen jokki fii ɗum. E hande Kasori Fofana. He, Allah ko lanɗo. Ɓe wi'i si kenun Allah kun wifiima doole gafataa ɗum. Si Allah nangiima doole ittaali ma ɗon goy. Si Allah nangi bano Adama, hay si ɗa mari jawdi a dogataa Allah. Si Allah waɗii ma kap a busta. Hande Allah nangi Kasori Fofana. He, RPG ittaali mo ɗon goy. A fii ko premier ministre wo ko cadre la Guinée, Allah ittaali mo ɗon goy. Allah nangi Kasori Fofana. O yejjitino o ƴawno ka hélicoptère je. O hippi mbuuɗi la Guinée ɗin fii yo Lansana Conté luttu. Kanko Kasori Fofana, fulɓe ɓen wara, hiɓe tawa e warɓe ɓen. Ɓe naɓa Labe, kanko Kasori Fofana o wi'i honɗum? O aray fulɓe waraaɓe ɓen, ko kamɓe wartindiri, ɓe jogiti pinka. Fuuta fow nani, ɓe wi'a mbaale sooke, baaba men nani ko wi'uɗaa kon. Yo Allah yoɓu waɗuɓe ɓen. Ko konngol muusungol non. Anndi ko ɗum si Alfaajo Daara yimi o son makko, o wi'i, si wi'aama tun yo Allah yoɓe a seytini, haray ko ko boni jokkuɗaa. Si wi'aama yo Allah yoɓe golle maa ɗen, honno seytinanta? Hannde, hiɗen tori Allah. En laaɓanii Mamadi Dumbuya, o tuunanii en yo Allah yoɓu mo. Allah yoɓay mo. Ɗum ko kun fayakun. Ay tun enen, Allah no reenani en hannde hatta waawen dartagol mo. Ko fii en alaa aala. Sinaa ɗum en dartotono. Hannde buye men no woni prêt maayugol fii yo pullo laamu. Wuuruɓe ɓen heɓa paix, heɓa jam. Buy maayiriino ni. Buy men maayiino. Hannde wuuruɓe ɓen no woni prêt parce que eɗen anndi ko laakara sakkitorte. Kono non, Mamadi Dumbuya si tawi en laaɓanii mo, o janfike en, yo Allah yoɓu mo. Hannde Kasori Fofana, Allah yoɓii mo goy. Allah no yoɓude mo non. Fewndo ɗoo nii non ko ɗoo ɓe natta o ninsi ka ninse nafata. Ɗoo non ninse nafata parce que yo Allah dandan. Kala pullo Fuuta yalta, miɗo anndi nde yaltata. Mi sikka no woodi pullo maayanoowo fii yo Kasori Fofana yaltu e prison. On tagaaka. Miɗo waawi wi'ude on Guinéenjo alaa kelloowo fii yo Kasori Fofana yaltu. Anndi, ɓe no sikkude Allah no waawi wa leggal. Si mi nani ɓe no inna wo, parce que Kasori Fofana wona e président de la République. Min, si ari tawi ko Kasori Fofana wonta président de la République, miɗo préfère yo Mamadi Doumbouya won ɗon haa o maaya. C'est clair. Parce que Kasori Fofana meeɗa waɗande en ko moƴƴi. Ah, min kam mi Kasori Fofana yahi waɗi ɗen penaale e nder Labe. O waɗi on montage penaale makko e nder Dalaba. Fii ta Cellou Dalein laamu. Hein? Tout le monde a vu ça. Si tawi Ko Kasori Fofana immata ka waali ɗon wona opposant RPG. Miɗo préféré yo Mamadi Doumbouya won ɗon haa o maaya. Parce que ɗon haray fof no anndi ko hombo marduɗen combat. Kasori Fofana warɗo ɓiɗɗo mum fof no anndi. Fii yo luttu, fii yo wongol premier ministre, kanko e Diané, fof yi'uno ko feƴƴi kon. D'ailleurs, ɗo non, e ɓe groupe wontunooɓe Alpha Condé fop ko gooto petto, ɗiɗo petto waɗa barki. Ɓen ɗon non mi wowlay hannde ɗo fii maɓɓe. O yi'i Baydi, Baydi Haribo. Tagaaɗo on ko neɗɗo mo meeɗaa bonaade e jamaa on. Hay si tawii dow ko boni ɓaarike mo, haray ɓe rewnu mo e mum parce que o alaa feere. Ndaare nani, ndi Alla no sorta tagaaɗo e tana. O miijataa, o yaalataa e goɗɗo faamata. Fewndo Alpha Condé nangete. Hari Baydi Haribo no mari problème, tawɗo aduna fof no wowla fii makko. Ko on saa'i men fotti Dubai. Alla yaltini Baydi, naɓi mo mission Dubai. Si tawi so iwi Dubai kadi ko France o yahata, na e Lagine o artirta. Anndi ɓe wi'i, je te dis, hein, je te dis, je te dis, si Alla, ko Alla sovata banu Adama, na annde, na tagaaɗo, sa yi tagaaɗo no inna mi sovi goɗɗo ko fenaande. Kanko Baydi, Alla yaltini mo ton. Naɓi mo Dubai, Alpha Condé nanga, tawi o wata artude. O iwri ɗon, o yaari France, o yehi France, o ari Côte d'Ivoire, o arti Sénégal ɗo. Nini mo jinda ɗo e Maroc. O nangaaka, si mo Lagine nulle, o nangeteno, ɓe jatta kala ko o mari. Hannde o nangaaka. Kanko Baydi. So on ƴetti wano Senkun Kaba, na mi, min haa hannde mi ñaamanaali Senkun Kaba ko ɓuri fanɗude, ko wiyetee Gabbun Jarra, mi meeɗaa ñaamande ɗum. Kanko Senkun Kaba, mo Sénégal ɗo. Si men fotti haray mo suuɗo. Senkun Kaba, ko kanko woni protocole Alpha Condé o. Ɓe iwayno Istanbul le 1er ou bien le 2 septembre, hewtugol Conakry. Senkun Kaba ɓori ñiire, woɓɓe wi ñiiƴe ɗiɗi o ɓori. Ɓe yahi Allemagne, ɓe artude, ɗakkudi Senkun Kaba ndin ɓuuti. O faami? O arti Turki, Alpha Condé ni jooni, ay ɗakkudi makko ndin ɓuuti, yo wonu ɗon haa sella, o arta Lagine. Ko ɗon Senkun Kaba, ko ɗum haɗi mo nangeede. So ƴetti Bantama Sow, ko anndirton huɗaaɗo ka yaari wo kuddi ndin waɗay. Bantama Sow, fewndo Alpha Condé nangete, woɓɓe wiyari mo Sierra Leone, woɓɓe wiyari mo Sénégal ɗo. O wi o kanko fuu yo bonna, o hooti haa Lagine. O hooti haa Lagine koy. Peti, ɓe hawjaali koy kamɓe CNRD, ɓe acci haa o hewti. Fow yi'uno on vidéo, ko ɓe arani oya Bantama Sow. Ɓe arani mo haa ka makko. Ɓe wi ɓe nangay mo, pansan o, ɓe nangi mo ɗon, ɓe naɓi mo, ɓe jaɓi auto service o. Ɓe jaɓi piiji tan. Bantama Sow tawi, o sikki taw ko sama kala wona, ɓe fuɗɗi taw recherche de cuuɗi makko ɗi. Bantama Sow yahi taw wono nootoyaade ka Kiev, parce que kanko o bonna. O yahi o tawi, he soobee naati, ko burmusu o waɗi, o yaltiroyi Sierra Leone. O dogi o ari Sénégal ɗo, o yahi Amérique, nini mo yiilo hakkunde ɗo. O yi fii kuddi aduna ka, ɓe jaɓi o ton. Anndi so yaano ɓe jaɓataano ngal. Ɓengu makko no wano charge de plaque, o waɗa plaque personnel. Jokka haaju mum. Mais, ayi mo huɗa, barki ala. Hi, kan kadi ari sekko kon jooɗaaki. Ko lagu, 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 lagu. Ko ɗum heɓi mo, ɓe nangi mo katap, ɓe inni ɓe sokoyay mo. Après, voilà, quelques instants, terminé. O dogi. On suba ɓe inni o hannde kadi, ka Bantama doguno, ɓe inni hannde kadi kala ministre jo tantanta fof yo arrêté naɓe ka maison centrale. Kasori Fofana, o fokkiti dogugol. O waɗi formalité, haa o gayni goy. Ɓaɗi na, kanko waɗi formalité on goy, kanko Kasori Fofana, direction Paris, Air France. Goɗɗo yii Kasori Fofana, annditi mo ka aéroport ton noddi. Direct ka palais. E awa Kasori Fofana ari ka aéroport ɗon mo faala yaade France. Ɓe noddi direct, tawi on suma goy na hayi. Hay Charles White wonno ministre de la justice, ko debbo goo hiɓe nomuno ton, ko on wonno ɗum. Ɓe wi Kasori Fofana, katap, ɓe wi mo faala dogude. O wi wo kanko ko ñawndagol mo nawni. Ɓe ne jooni o yahay sino Guinée walla tan, tan, tan o ñawndo. Ko ni ɓe nangiri Kasori. Kasori katap, Jaane, ɓe ari ka makko, ɓe mooɓi kala ka woodunoo kaŋŋe, otooje, dola fof ɓe nangi. Damar, fof yii. Ɓe yaltini mo. Hee, no. Jamaa, yo Allah dandu en kuddi, yo Allah dandu en miile. Tagaaɗo si miilaama o ninsay. Debbo on arino ka RPG Arc-en-Ciel. Ñuɗii kun. Debbo on kun no ñuɗii, hiku ronki kof. Mi yejjiti tun ko madan honno ɓe innayno debbo on kun. Debbo on dane on wuji kun produit. Suka ponkaljo wawɗo wa an dariiɗo. Yo Allah dandu gorko miileede. Andi miile ko ninse. Ko ɗum Abi Fata ko yimi. O wi'i miile ko ninse hikki yeeso. Kono on suka waɗi. Suka on ndaari kun debbo on. Ay kun yahi Maroc. Ka ko Allemagne. Ko entre Maroc ko Allemagne. Kun debbo on. Min no ma suka. Même âge que moi. Bien arrêté. Jiwɓe ɗuuɗude. Hein? Femme bien arrêté. O acci ɗum fof. Sabu miile. O yahi. Ko yummira on jombi mo. Ko jombi mo en na, mi annda si ko 6 mois, est-ce ko 7 mois Alpha Condé nanga. Pay kon ko wo ko waɗa e divorce. Yummira o so waɗi divorce o wara e mo. Min no miɗo inni yummira o no mari gonga e. Hii. Yummirawo wo so waɗi divorce o wara e mo. Makko. Andi ko yummirawo non ko kumɓe yaltinno ka siteeji kañum e oya. Honno? Kañum e Damaro. Yejjiti tun innde yummirawo kun ko maddan honno ɓe ɗon dani kun. Ka RPG ton ko woni. J'ai oublié ça, non. J'ai oublié comment il s'appelle. Donc, ko piiji tawɗi, mi haalana on tun fii kuddi ngu laamu Alpha Condé no Allah nangiri ɓe. E yummirawo ko wi, o si peti on ko wi divorce ay ko hakkunde Allah ɓe waɗa mo. Jooni non, hari suka on no wakkili, famille suka on no wakkili. Hi? Ko ɗum terte jombirgol goɗɗo miile. He! Tagaaɗo si tawi o yiɗaama, o jonni mo mbuuɗi ma ɗin ta ñaama. Tagaaɗo si yiɗaama, so yiɗaama few, he terto hay ko o mari kon. C'est la seule solution qui peut aider l'homme à vivre en paix. Mais sa wi an kala ko jonnaɗa a sokkoto. He an ko vie ma on darata. Ñande goo aray tawa ka marsata. Awa jama, on va aller dans l'essentiel. Parce que je suis le seul blogueur qui n'attaque personne sauf l'État et qui continue d'avoir sa visibilité tranquillement. Et voilà, très bien. Hande Kasori Fofana, ka waali ɗo, e yurma, in Kasori Fofana yurmata lan trop. Hino mo. Ndaare ɗo Kasori ka waali jama. Reedu ndun ɓuuti. Reedu ndun pompike. Ko ɗon mi noddata Jeli Sayon, mi lannditooɓe ko kamɓe e hombo e hombo yaadunoo ka Kasori Fofana. Fulɓe goo yawnoo ka Kasori Fofana, o woni kanko woni président RPG. Honto wonɗon? Ndaare hannde ka Kasori Fofana waali. Reedu ndun ɓuuti, koyɗe ɗen heewi. Jooni non ko wona wowleede ton ka Sino Gine. He. Ah, baaba, tagaaɗo si naati Sino Gine, haray ɗen fof ɗen anndi ko no fewndi ka. Si innaama ben ma naɓaama Sino Gine, haray ko ya jokkintingal barka. Yo Allah yaafoyo ɓe. Mayde ko Allah jogii, ko goonga, kono mo hewtoyi Sino Gine tun, haray central on huɓɓi en. Kasori Fofana Sino Gine. O waray o jeeji fii Allah, hotti annabiijo. Wo o watti juuɗe ka ɓaawo, o jeeji colonel o. Yo colonel o wallu mo, yandi, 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 o yaha o ñawndoyo. Colonel Dumbuya, ɗa mettan mi haa kono ɗon fii Allah ta jaɓ. Colonel, Kasori Fofana maayi ko, c'est la volonté de Dieu. Hii, si Kasori maayi hannde, menen ko mi watte ɗon, c'est la volonté de Dieu. Na ɗum ɓe joginoo, kamɓe RPG Arc-en-Ciel. Hein? C'est des bandits mal intentionnés. Si o maayi ton hannde, c'est la volonté de Dieu. Ko fii honɗum? Oya no ka yaasi, Damatan Albert Camara. En wo ko Alhaji Bafoy, Fabu Camara en fof no ka yaasi. Ko fii honɗum ko Kasori Fofana e soka? Meɗen anndi mafia on. Bien. Kasori. Hannde ka waaliɗaa ɗo, ɗo na innugol tu es marié avec femme peul. Ça, c'est dépassé là-bas. No Kasori ko debbo pullo jombi. He, ɓe jombira debbo pullo fii ɓe yiɗi pullo de. Ko rewɓe fulɓe miilaaɓe ɓe yiidi e mum ɓe jombi ɓe. Sina ɗum, Kasori Fofana e ndu reedu mum. He, debbo pullo jaɓata on jomba mo. Sa ndaari hannde, e ministre ɓe buy ɓennguli maɓɓe no profitude ailleurs, meɗen anndi. Kono waɗi, on connaît, chacun connaît les choses, comment ça passe. Mais, hannde ka Kasori waali ɗo, wo sa santé est critique, est en critique. Jooni non, ko Bawuri, mi yii no waɗi article wo fii nawnaare Kasori Fofana nde. Hee, Allah. Kasori Fofana e ɓaali ballo. Ay, ko Bawuri. Anndi, si fii maa no tippaade, ko tippiiɓe tun innata no arde en secours. Kasori Fofana, ndaare, woy, woy, yayo nena Jara, ɗum no yurmi ɓe. Kasori, anndi si Allah nangi ma buusata, anndi du'aaji ɗin nangi. Mais ino yo Allah nangu bandiiji ɗin, yo Allah heññu ɗi e joge. C'est un petit clan qui était là. Au temps de Alpha Condé, c'était un petit clan. O kadi ni temps de CNRD, c'est un petit clan de 30 personnes. Fuɗɗori jiba, naɓi Ceerno Mamadou Ba. Allah nangay on. He ñande Allah nangi on. Et puis on ninsay. Fewndo ni ɗon sikkude ɗon gañi. Puis Allah no waawi soofinde on ɓe. Bala Samurai. Ñande Allah nangi on. Et puis le Allah nangay on hara meɗen yaltina ɗum ka réseaux sociaux ɓe. Allah nangay on en réalité. Mi ara kadi mi huɓɓina min na Allah nangi Ceerno Mamadou Ba. Ko ni lapporton e hôpital ji Allah halkay on. Ino Kasori Fofana hande. Excellent mo. Awa Kasori Fofana holli. Wo fewndo ni ko laakara ɓuri mo ɓattaade. Telen sino Gine. Wo haray yo jama wallu mo yandi, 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 yandi. Nawna o fooli. Ceerno en piiji ɗin acci immaade. Jooni Kasori Fofana moosi ko e wa signalé. Kasori Fofana jooni signi passeport laakara o. Mi yiino hanki Damara no inna. Quand Kasori Fofana mort, le responsable c'est colonel Mamadi Doumbouya. Ɗum no kirɗa Doumbouya. Menen men inno no bandijo. Men inno no bandijo Alpha Condé alaa la Guinée. Menen men sikkuno si Alpha Condé yahi Turki waɗi to yontere Mamadi Doumbouya iway ka laamu. Jaka. He? Hakkena ko Mamadi Doumbouya yawi Alpha Condé. Hakkena ko o jaasini fii Alpha Condé. C'est-à-dire, ɓe wi'i, sikkeede ko mboddi hara ko ñaariiru ɗum no yurmi. Hakkena ko tawata ɗum ɓe sikkuno Alpha Condé si yalti leydi ndi ɓuttata. Alpha Condé ne, min haalan ma, Alpha Condé. Je te dis, hein, Alpha Condé. Mamadi Doumbouya hakkena ko yahi mo, yahi haa ka Erdogan, o wi'i, "Awa, he, miɗo ɗo. Ka hoolorɗaa ɗo, min mi aray ɗo, mi yalta fuu si wona Mamadi. C'est m'en fous." He? Non. Doumbouya hollu Alpha Condé mo ɓuri mo bandiyaagal mille fois. Ko ɗum min ni on. Politique Alpha Condé on ko politique birdi birdi. Nothing forever. Menen men sikkuno si Alpha Condé yalti la Guinée, o yahi o jooɗoyke nokku goo. Non, o naaday rebelle leydi ndi. Jakka ko haala haala. E jaka Doumbouya naatay Turki yalta Mamadi. He, bandiyaagal Alpha Condé ngal fof ko mitan Mamadi Doumbouya, mitan. Andi ko ɓenta ko mitan ka. E, jama o yaal ɗum. Enen no fof en sikkuno si Alpha Condé hewtoyi Turki, awa waalata niɓɓa. Hara Mamadi Doumbouya heƴaali e jogi menaciiji. Mobilisez-vous aux bases. Kan, kan, zere kore, can, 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 mobilisez. Mamadi Doumbouya wi o mawɗo ko feetuɗo ni. O si fijiri lam, mi lannay mo. Hakkunde Allah. Alpha Condé, Mamadi Doumbouya yahi haa ka Erdogan. He, o ari haa o naati, o yalti Turki, yalti nothing, yalti Mamadi. Mamadi Doumbouya, pos, rien, nothing. Alpha Condé ani sendira jawre jolto. Way tuwa nakku, tu vois, Alpha Condé kalaaki. Mamadi Doumbouya memata ɓengu an, o memata mo, so memi fure makko an, a mini ka soki. Mamadi Doumbouya ari itti e kofune o. Wi embarqué koro direct Kankan. Furkan, vieux soûlard. Ni o haalirani mo, vieux soûlard, Furkan. Alpha Condé wo ko jiwum oya kun waɗi. Fof ko Mamadi Doumbouya. C'est lui, le bandit. Donc, piiji ɗin, ande Allah nangi Kasori Fofana, alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah nangir ni groupe CNRD on e halkaɓe ɓen fof ton. Ha, kala wonɗo ni e jiiɓutugol fii ta Cellou Dalein laamu, yo Allah nangire ni. Yo Allah nangir ni bandiiji ɗin. Yo Allah heññu on e joge, onon CNRD. Hande Kasori Fofana wi'i, waray o torike en, yen torano mo Mamadi Doumbouya, yo Mamadi Doumbouya accu o yaha o ñawndoyo. Ay non ko Charles Wright e woni jeejayɗo on. Haray ka tigi tigi min on ɗo mi salinani, mi jeejata. Lay Madi o ɗo ya jogo mo ɗon. Ko kamɓe nuno no darni labutaane sino Gine, donc a Ignace ɗin. Wo masinji duwaaɗi ɗin fof no nder ton. Donc, machine kesi ɗi addu ɗon ɗin ɗo waawi essayer de seekugol ɗo reedu Kasori Fofana ndu, ndaara si tete yaltay. Donc, Kasori, a waɗi Allah nangima, haray meɗen heɗi suite on. Ɗon ɗo Kasori heƴi en. Ɓe yino non ɓe inna, wala membre de RPG Arc-en-Ciel. E hino heƴi. Heƴi dok. Ɗo c'est terminé. Kasori jooni, si maayi, haray awa, si wuuri kadi, haray awa. Ɗo non ko mi tori tun, masinji kesi adda ɗin sino Gine. Walla ko donc a yino ɗo Dumbuya no addi ɗo masinji njani, naada e ndaara tete yimɓe, hara ɓe waawi naadde ton Kasori Fofana ɓe yaltina. Ɓe ndaaranay ka tigi tigi, si tawi tete on no fonctionnude normal. E Kasori, a anday mo wari bano Adama, ko Allah jeyi wonki, masta, luttirtani, li muddatil hayati, funu la paix. La paix! Aha. Haray ko ɗum fewndi musiɓɓe on ɓela ndarde o say ɗo. Se yaada e famodira ko innete Kasori Fofana, adna ko ni. Hoho. Ça c'est Kasori. Kasori avant, Kasori aujourd'hui. E woyi, yo nene. Pin no yurmi ɓe. O ɗum men numa. Piiji dan nafaali ka aduna. Jawdi jattandi, penaale ɗe alaa nafa. Ani tun. Nde Kasori heƴi. Woyi ɗe balɗe arayɗe ɗo men winday rippu Kasori Fofanaɓe. Eppi. E fami makko wonu pere wullugol. E wattinoya Kasori Fofana Fode Kariya. Fode Kariya e suudu alaa ton. Et puis, ko anndirton ko Allah addi Mamadi Doumbouya Fode Kariya waɗɗon base militaire makko. Ah! Kasori Fofana sali men laamu. Hino, jooni non o heƴi e jogi. Ko ɗum anndirton Allah no yiɗi Cellou Dalein. Président! Wone Sénégal nani? Mi yiɗa évacuer ɗo. Ɗo few, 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 few. Wone ga. Wone. E haray jama Lagine, wonɓe ndaarde. Piiji ɗin no yarde no haaniri e no labira. Franchement, je vous admire beaucoup. Beaucoup, beaucoup. Voilà, je vous aime bien. J'espère que vous aussi, vous m'aimez. Way, way. Piiji ɗin fuɗɗike wonde piiji. Ka saare meɗen, piiji ɗin fuɗɗike wonde piiji. Hara jama hino ɗo ko Bawuri wi ko. Jannganam. Bawuri wi, o e finde nawnaare. Kasori Fofana. Wara o interpelli autorité de la transition on intervenugol. Eyno. Kasori Fofana ko comprimé je pompa e ɗe reedu ƴetti. Mamadi Doumbouya ta jaɓu so yalti leydi moƴƴanaama. Eyno. Addi ɗo jaɓa. Fenaande alaa. Si tawi ɗon ko Bawuri termanta Kasori Fofana. Haray o aduna satti. Ka, si tawi ko Bawuri waɗanta intervention. Kañum, Kasori Fofana. Haray Kasori Fofana, mi yi'anaali ma. Haray no ka tigi tigi ɗum no fewndi ton. Haray Kasori Fofana no entre ngurndan e mayde. Haray ka tigi tigi ɗum ɗon no fewndi. Haray ko Premier ministre on Fernand Ngouma. Woni ko yahi ka ministre des Affaires étrangères on Mori Wuya Sanda Kouyaté. Wo haray ko fii ɓe Guinéen ɓe wonaa ɓe rapatrié de Sénégal. E ko goonga, wo Guinéen ɓe rapatriama Dakar. Kono hannde mi interpella ɗo Mori Sanda Kouyaté. Ɗo yo wowlu ko waɗi kon Sénégal. Ɓe naɓuno vol je fii ittugol yimɓe Turquie. E honno? E Tunisie. Hannde non, ɗo en wowlu ko feƴƴi kon Sénégal. Anndi mo kala ko mo anndi yawi. E hino ɗo ni mi wolana ko fewndi kon Tunisie. Hino. Anndi ñande mi wowluno, mi yino woɓɓe goo no faalaa lan yennude. Min ni on e terte. Paykun saare, ɗa waawi ittude o weltaama e. Annde a yiɗaa lan, a faalaaka fii an, kono ko mi wolta ko watta a fenay. Billahi wallahi tallahi. Le petit là, il a duré dans ce boulot là. Ndaare hannde, e nder Lagine fow, ko min tun waɗata ñande o vidéo. Ñande kala kadi mi ari ko bord à bord, plein. Ha? Ñande kala mi ari, yaw ndaara vidéo jani, après la vidéo, 30 000, 50 000, 60 000, 100 000. Moins de 24 heures. Tous les jours. Mais moi, quand je viens là, petit, c'est tête pleine. E min a jala e classe. Min ko info. Info line. Terre à terre. Awa ɓe holli ɗo, wo les jours qui viennent, exprimer la volonté de la recherche des Guinéens, des Guinéens enquête en Tunisie, des Guinéens en souci en Tunisie, des Guinéens dans le stress, dans les maux de tête en Tunisie. Woore Mori Sanda Kouyaté naaduno Guinéen ɓe ɓen e souci. O naadi ɓe muusu hoore, o naadi ɓe taƴu reedu. Aɗon anndi fewndo ni ko fewndi Tunisie, ɓe beppinde ɓale on yaltina ɓe ton muraadu moƴƴuru. Awa e nder ɗum ɗo, Guinéenɓe ɓen hewtuno ka ambassade Tunisie. Ɓe holli on ɗum. Wo ko Mori Sanda arno wowli ko fof ko penaale. Wo depuis voluwal ngal yahi ngal artaali. Wo voluwal sakkitingal ngal arde, ngal artaali few. Ɓe jooɗike, ɓe habbike haa ɓe ronki. Wo ɓe ƴetti yimɓe ɓe ɓe faalaa ɓen, ɓe ambarki, ɓe natti. Ɓe ronki, wo ɓen ɗo woni ton. Wo haray non, hiɓe interpellé e nder ndun bitakuru ɗo Colonel Mamadi Doumbouya. Ɓe anndintinni mo wo si tawi kérosène on lanni ka nder vol ton, ɓe waawi contribude, kono yandi, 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 yo ɓe wallu ɓe no ɓe artira. On anndi ko ɗum wonnoo o faamaali, onon jooɗinooɓe ɗon ɓen ka ambassade no yennammi. Wanaa Mamadi Doumbouya artiri ɓen artuɓe. Kono ay on anndaa, on waawataa faamude. C'est-à-dire, tagaaɗo si wowlanii ma konngol, tawi welaali ma no o wowliri non, accu haa anndaa ko honɗum o faala ma haalande. Ɓen Guinéenɓe artiraaɓe iwɓe Tunisie, ko ONG ji artiri ɓen, wanaa CNRD. CNRD alaano moyen artirgol ɗon. Jooni non, on ara on jonto ko ambassade ɗo, parce que on teddinaano konngol am. Menen meɗen tawa e ko contribue ɗum. Meɗen tawa e ko winndani ɓen fii on artiri. Naɓani ɓe hay vidéo ji maɓɓe ka chaîne ji maɓɓe, ka page ji maɓɓe. Jooni non CNRD jaabotaako on ɗo. Mamadi Doumbouya yawno ka aéroport o ala pantan, himo daro. Franchement, vous me faites pitié. Franchement, vous êtes revenu, c'est vous. E yi'uno hay sukaaɓe goo no manifesto artiraaɓe ɓen Conakry. Wo Mamadi Doumbouya ko fodunooɓe kon jonnaali. Hay on 500 euros. Na Mamadi Doumbouya jonni ɗin de, ko ɗin ONG ji. Na 500 euros. Mo kala e mon ko 5000 euros okkano. Fii on waawa waɗugol business mon on. Ɓe ɗuyti mbuɗɗi few. Ɓe jonni on mo kala 500 euros. Kono si ɓe ŋaali, aron yeddon men, sikkon ko minen woni président de la transition. Men accay on haa yi'on. Mo kala e mon, kala artiranooɗo itta Tunisie, ONG ji ɗin okkuno 5000 euros. Ɓe ƴetti 500 euros ɓe jonni on. Men wowli haa men ronki yedduɗon. Jooni non hannde on paakoto ɗo. Hiɗon ɗo taho. Ay Mamadi Doumbouya alaano yaarana on. Haray ɗum no fewndi. E Mali ɓe, ɓe Sénégal ɗo, betay ɓe ƴetti on, ɓe nattuɗon haa ka frontière. Débrouille ɗon. Onon nattaaɓe ton ɓen. Hara jama wonɓe ndarde o say ɗo. Leydi men ndin hewti nokku goo ko tawata ɓittaare nden e sattendi ndin no arde. Haray ko ɗi état de route ji waɗaaɗi fewndo ɗo. On anndi Lagine wanaa goudron woni ton. Naa goudron. Kono si wowlaama, jama on jaɓataa. Naa yaynuɓe Colonel Mamadi Doumbouya alaa gollude. Kono ɗo jooni on faami. O alaa gollude. E ko honno o goudron Lagine waɗiraa? Ko ɗum mi faalaa on yewtude ɗo. O goudron Lagine mo yi'oton, fii yimɓe ɓe anndaa ɓen. On anndi ko on waɗata goudron ɓowra? Onon ɗo, si naa waɗuɓe ɓen on golle ɗon, waawataa anndude ɗum. Ɗum non waɗay oto, si tawii pineeji ɗin ko lannuɗi, atta accident waɗa. So ndaari o goudron keso ɗo, holla on mo. Anndi nde meɗen haalana on, naa yo ndaaru, naa yo ndaara fii mi welta on, si kon ko mi wolanta on kon ko fenaande. E o goudron taw fewndo waɗete men haalanno on haala, on jaɓaali rek ko niisude. E hino, o goudron ɗo mo yi'oton ɗo. O goudron, naa goudron ni. Ko nebbam vidange jillindira ɗan e béton, ciment, woni ko hibba. Lagine meeɗa heɓude goudron. Ko innetee kon goudron, sa yahi a ndaari épaisseur ji muɗum ɗin, a annday si ko goonga e si ko fenaande. Yaw ndaara épaisseur ji autoroute ji ɗen Dakar ɗo, ko ɗon anndata ko woni ko réalité. Lagine meeɗa heɓude ko wiyetee kon goudron, ko bétonnage heɓuɗen. Jooni non o bétonnage ɗo, o no woni très dangereux. Très dangereux o béton ɗo, no hulɓini vrai vrai. Otooje ɗen, si ndiyan ɗan hibbi e nebbam, oto ko honno freinirta ɗo? Jooni si ɗa hutti ko mi wonma kon wolande ɗo, mi jonna ma exemple mo waɗa. E ko honno ɗum waɗi? Wa sa ƴetti nebban tiga, haa a gayni, a hibbi e kaaroore. Ƴetta ndiyan, hibba ɗon. Jooni non landoɗaa mo paɗe goomu si ari ɗon so yanay. Ko non wayi, c'est exactement que ça. C'est-à-dire, Lagine ɗo, na goudron waɗa, ko ciifoy, hibba béton. Jillindira e nebbam vidange, e waɗa hoore ɗon. Jooni non si ndiyan ɗan ari, on anndi si ndiyan ɗan saaƴi, e hino nebban ɗan yaltay ka nder kaaƴe. Jooni non si ɗum yalti ka nder kaaƴe, pineeji Lagine ɗin alaa ñenƴi ñenƴi. Ko wiyetee kon ko darnata kon pineere nden, ɗum alaa e otooje Lagine ɗen. Jooni non pineere nden ñenƴi ñenƴi kadi darike wo, si tawii goudron on no ñaaɗi. C'est-à-dire hara goudron on himo ñaaɗi, c'est-à-dire Hara wanaa koccu woni dow. Hara naa koccu. Parce que si tawi ko koccu woni dow, e waawataa daraade, daasoto. Jooni non si innama non ka koccu wonata ɗon, hara ko nebban fawa. Andi aray tun morto, ɗum naa si ko pineere hesere jogiɗaa koy. Hara si ɗa faalaa ko tarta montaare waɗɗaa. Sa fereni e hoore nobban dartaako. Darotaako few. Oto waawi daraade wo, so ndaari, si ɗa doginde machine, ka njaarende a ferenay tun daro. Sa ndaari si ɗa doginde machine, e hoore goudron moƴƴuɗo, ɗo ya fereno en tak, hara e pineeji ɗin wowli. Parce que de un, goudron finition mum on, wanaa kaaƴe waɗetee, ko ko wayi wa dynamo. On béton ɗon mo narli, c'est-à-dire, si nangi, sa fereni tun no wayi wa dynamo, no wayi wa aimant enfin. A nangina, a ferenay tun pineere nde jogito. Jooni non kamɓe ɓe hibba nebban hoore ɗon. Ɓawla, jama on sika ko goudron. Eyno ko woni heɓude Lagine. Nden pineeji aray ɗi Lagine ko pineeji lannuɗi, ko doguɗi wano France, walla Belgique, walla Pologne, hara ko pineeji lannuɗi, ɓe adda ɗum ɓe nan ko pine occasion. Ɗum montane otowal camion. Hi? Ngal anndanɗaa hoore ma frein régula. Deuxièmement, laawol ngol moƴƴa. État route on, c'est pas bien entretenu. Bien, si gaw accident ɗo, huit morts sur place. Ala ka wata ferende daro, dartaako. Ɓe laawol ala. Ala ka ƴetta elan, ala ka wallina. O yii, otowal ngal ari, ɗumawal ngal ari ƴawi Renault wun kun. Plateau ngal ƴawi Renault wun kun, wari yimɓe wonɓe ton ɓen fof. Parce que na laawol Mamadi Doumbouya waɗani on. Kono jama Lagine on andi ay ɓe, sa wowli, ɓe jaɓata faamude. Sa wowlani ɓe, bon, kamɓe na ko wowluɗaa kon ɓe yiyata, e ko tawata, bon, an on ɓe yiɗaama, ɓe yiɗaa no wowlirta non, bon, ils vont essayer de te parler mal, ou bien de te critiquer, de te dire, voilà, toi, tu es ça, tu n'es pas bon. Bon, voilà quoi, enfin, tu vois, non? Donc, ko ɗum non jama on ƴettata, mais voilà, hein, ko ɗum woni warde yimɓe ɓen. Laawi ɗin woni moƴƴa, e laawi ɗin no rondi, e nambara, nambara hulɓiniiɗo. E haray, e ko Macron, président France on, haray o holli kanko e président Cellou Dalein ɓe woni huunde wootere. Haray Macron holli ko laaɓi poy. Yo Mamadi Doumbouya terto président Cellou Dalein. Yo ɓe terto mo. Ɗii dosieeji ɗi ɓe fawi e hoore makko, ko dosieeji vide, ko e hoore fenaande. O torike Mamadi Doumbouya fii stabilité leydi ndin, fii ɓuttu leydi Lagine ndin. Yo ɓe accu ƴettugol dosieeji fenaande, ɓe fawa e hoore Cellou Dalein. Haray non, kanko Macron o andintinni. O noddi kañum Mamadi Doumbouya, o ronki Mamadi Doumbouya laamu jaɓude jaabagol. O andintinni. Haray yo Mamadi Doumbouya rew reweteɗen fow. No président Cellou Dalein artira ka leydi Lagine. Awa porte-parole gouvernement on andintinno. Wo kamɓe ɓe salaaki yo Cellou Dalein artu Lagine. Wo hiɓe faalaa yo Cellou Dalein artu Lagine. Ha? Wo ko ɗum ɓe ɓuri faaleede. Min non Paykun Saare. Ay président Cellou Dalein no jentoo mi, no nana ko mi wolta ko. Taw yaw nani. Few. En tant que ko huula itta wona taw yaw. Min ko mi innata président an o. Hiɗon wela min, kono ko si tawi hiɗon e jam, hara hiɗon e libre. Lagine ɗo ɓe kellanay goɗɗo a hewta ka ɓaawo baafal. Sa hewtoyi ton, madidi, haray meɗen ndaarde, meɗen gerda de. Haa? Haa ndey? Voilà, si mi fenay lande giɗo fulɓe. Koko laaɓi poy, Lagine ɗo men kellante, amen annda wontiri ka ɓaawo baafal. Haray awa. Haray meɗen wiide ka tigi tigi. E yo manifeste. Manifestation ji ɗin non. Ko woni ɗi continue. Manifeste, ɓe wara seeɗa, ɓe jatta seeɗa, ɓe briganda seeɗa, cuuɗi sunne seeɗa, goɗɗum bonne. Cellou Dalein na nangeteeɗo, wanaa ɓiɗɗo waɗoowo gere. Haray ka tigi tigi, mi ɗaɓɓitay ɗo audio on heɗito ɗon. Ay, jamaa on, en tant que ɓe heɗitaaki, haray ɓe hutiti. Jooni non, ay Allah waɗi kala ko Paykun Saare wowli kanko. Haray preuve no woodi. Anndi menen ɗo Maapina. Menen ɗo aanina few. Ɗo, menen ko ɓe jogii ko no laaɓi poy. Kala yedduɗo, tawayno ɗo. Heɗitoɗen. E fensitugol mayre. C'est Emmanuel Heɗite nani. Heɗite de. Heɗite. Yewtere nden no ɗo. Anndi menen, si men wowli huunde, tawi prévoir la haray moƴƴa. Alors, on va écouter ça. Alors, on va écouter ça. Eh, mais activez les écouteurs. On va écouter. C'est Emmanuel Macron. Je te laisse cet audio parce que je n'arrive pas à te joindre. J'espère que ça va. J'avais échangé avec ton épouse hier par rapport à ce qu'on s'était dit. Eh bien, il paraît que votre ami Cellou a finalement pris la décision de mettre fin à ses vacances prolongées à l'étranger. Très courageux de sa part, je dois dire. Mon colonel, nous savons tous les deux de quoi il est capable. Tu sais bien qu'il avait gagné. Wo ko audio montage. Awa, menen ɗo meɗen anndi ko hito makko ronni. Les élections en 2010, en 2015 et en 2020. S'il y retourne, il va à nouveau gagner. Et cette fois-ci, les conjonctures font qu'on ne pourra pas simplement fermer les yeux. Awa. Bien, si vous avez écouté, menen ko min addanaa ko min mi haalani on. Ko Macron, ko montage, ko Allah anndi. Moi, je ne sais pas. Ce que je vais vous dire dans ce audio-là, e wo ko montage. Vous êtes sûr ko montage? Ko hombo monti ɗum awa? Qui a monté ça? Ah, ok. Oh, c'est montage. Soyons prudents. D'accord. Eh, moi, je ne sais pas de. Moi, je peux dire que c'est un montage. Voilà. Qui a monté ça? Le CNRD? Non, moi, je suis pas en retard de. Je suis loin d'être en retard, mon frère. Voilà. Ok, wo ko CNRD monti, il n'y a pas de problème. Donc on accepte. Comme vous dites que c'est montage, eh, je comprends. D'accord. Bon, Guido Fulɓe actuellement, il est en prison, hein. Ah, menen ɗe golle ɗe men jokki ɗo, ko golle muusuɗe. Tawɗe kadi, voilà, quand tu vas en prison, ça va péter. Parce que les gens vont t'oublier là-bas. Tu vois, non? Donc, c'est pour vous dire, ce qu'on fait là, on ne demande pas avis de quelqu'un. On faami? Pourquoi? Parce que hannde, sa ndaari wano Giɗo Fulɓe, depuis quand il est parti en prison, ɓe wonno ɓe innde ɗo fof, ko gorko, mo wakkili, il est bien. Hannde ɓen hay contribuegol 100 francs fii makko ɓe watta. Ko ɗum waɗi, la dernière décision, on les prend nous-mêmes. Hari avant yimɓe nodda ila inna, "Miɗen faalama conseil de, miɗen faalama wattude e feere." Je m'en fous de ça. Parce que tout simplement, et moi, enfin, je n'accepterai pas quelqu'un me dirige. Je me dirige pour moi-même. Tu vois? Parce que so ndaari depuis Giɗo Fulɓe soka, ça a donné beaucoup de leçons à beaucoup de personnes. Donc, les gars, on ne doit pas l'oublier. On ne doit pas, franchement, l'écarter sur nos débats parce qu'il fait partie de nous. Aujourd'hui, quand je pense à lui, ça me fait pitié. Parce que tout simplement, je vois, on l'a oublié. Faami? Donc, cet homme, il mérite pas la prison. Mais, hay si tawno himo mérite prison, ɓurataano 3 mois. Peut-être ko ɓeynata o waɗi diffamation, walla et cetera, et cetera, enfin. Mais aujourd'hui, il est en prison. Yimɓe ɓen alaa waɗde collectif fii ɓeyngu makko. Nde ñande mi yiɗo hay vidéo ɓeyngu makko ko ndobbo tiga woni yeeyde. Ko e nder ɗum ɗon o woni waɗude business o e makko koy, o waawa wallitaade ɓeyngu makko. Donc, c'est un peu ça, enfin. Et voilà quoi. Ça fait pitié. Bon, entre Djani Alpha et Charles Wright, c'est des amis, enfin, qui se connaissent bien. Et chacun connaît l'autre, tu vois. Et Charles Wright, c'est quelqu'un que nous connaissons beaucoup. Faami? Quelqu'un que nous connaissons beaucoup et qui a vécu avec nous. On a souffert ensemble. S'il change de méthode, et ça ne nous dérange pas, moi, enfin. Enfin, moi, les gens qui souhaitent mon arrestation, moi, j'ai pas peur d'être arrêté. J'étais multiples fois arrêté et emprisonné, enfin, dans les pays étrangers. Ko onon huli sokeede, menen meɗen anndi ko men faalaa kon, kaso no ton, mayde no ton. Tu vois, non? Wono mo no faalaa waɗugol piiji goo no ton, o hulataa ɗum. Ko hula reedu hulɓinirton men sokii kaari walla men wari kaari. Menen ñande o ñande meɗen habbii mayde, parce que no wunndi ka Qur'aana, "Kullu nafsin zaiqatil maut." Si tawi non an a anndaa ɗum, aray ɗa huli kaso, ɗa huli sokeede, ɗa huli piyeede, ɗa huli détruiseede. Menen men hulataa ɗum de. Voilà. Menen annduɓe ɓen, "Kullu nafsin zaiqatil maut." Kala kon ko tagaa ko ko maayata. Menen men accaaka ko goɗɗo wolata prison walla nangam, nangam. C'est pas notre problème. Donc, c'est quelque chose de très franc et clair. E no woodi hannde ko bano Adama hulɓinirte, si tawi mo anndi aduna ko fenaande, laakara woni goonga, hara na fii mayde e prison. Kala ko heɓu ma, sauf que c'est ton destin. Tu vois, non? Kala ko heɓu ma walla ko heɓuɗaa. Donc, min no woodi mo hulɓinirton prison, walla mo hulɓinirton kidnapping. Donc, nous, on s'engage dans un combat noble et très franc. Donc, ko anndingol tun jamaa on fow. Demain, Inch'Allah, on va parler sur le cas de notre président Oumar Sissoko Embaló et même temps de président Cellou Dalein Diallo. E miɗo anndi tun, mi anndaali taw ko garantie hombo garantinta wa yo président Cellou Dalein arte e leydi Lagine ndin. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, mi jogike on ɗo 1 heure de temps, 30 minutes. Je vous laisse et je vous souhaite une excellente soirée. On se retrouve tous les jours à partir de 20 heures. Des infos de ouf seront toujours mises en place. Ha! À bas le colonel Laïmadi les Ordans. Il va pas nous diriger, on le déteste. Donc merci à toutes les personnes qui ont contribué, qui ont fait tout pour que cette live soit maintenue. Je vous embrasse, que Dieu soit avec vous. Hasta la vista. Bye bye. Donc avant de vous dire au revoir aussi, demain, à Paris, n'oubliez pas, l'artiste iPhone Boy, il sera avec vous. Yahon wallitoɗon mo. Ay ɗon anndi, c'est un grand artiste. N'oubliez pas ça, il est de nous. Donc je demande tout le monde d'aller rejoindre Saifon Balde. E Moodi Nasiru goy. Hombo, mi wayri humpitaade Moodi Nasiru. Moodi Nasiru no arno ɗo okkitiri jiwo maɓɓe on. Haa ni men yiyaali Moodi Nasiru, men yiyaali ƴamunooɓe jiwo ɓen. Honto o woni? Moodi Nasiru, ça fait longtemps on le voit pas. Où est Moodi Nasiru? Donc, Moodi Nasiru, quand vous nous voyez, haray ɗo ƴamunooɓe jiwo ɓen no lannditaade fii mun haa ni. Merci beaucoup. Bye bye. Min mi wowlay ayna min bobojo. Va te faire foutre.